Kan mit in kan i ven khawh lomi kan ral chung siseh, kan i ven khawhmi chung siseh, a kan khamhtu le himnak kan petu tuzan ah a tlang thiang ah vancung pennak thawngṭha i hrawm ṭhan ding in a kan zaangfahtu kan Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan ah hin vancung pennak thawngṭha bia kan i ruah ṭhan lai i kei cu Pathian a ka zaangfah ve caah a cheu nih khamhnak thawngṭha an chim lai, a cheu nih Thiang Thlarau rianṭuannak an chim lai. Kei kha vancung pennak thawngṭha chimtu ka si caah khan hi lei deuh peng hi ka kal. Sihmanhsehlaw hi cu khamhnak a co bak lo ti theimi khi cu khamhnak thawngṭha ka cawnpiak tawn hna. Le tuzan ah hin i hrawmṭi ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun minung nih hin miding kan kawl i kanmah dinfel kawl ve i thluachuah co kan i tim lo. Cucaah Pathian pennak cu ei le din men men hi a si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak a ti. Vancung pennak Pathian pennak timi hi Roma kan hlei li le Syria. Christmas tuah bantuk Khrihfabu pi i pumh sawsawh bantuk zong si lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak a ti. Hawi dawt na co cang maw cucu? Dinfel lo hna hi mah le mah i dawt lo. Lungput ṭhat lo hna hi mah le mah i dawt lo. Nupi le fale dawt lo. A theipar a chia tuk. Tuahsernak ṭhalo, dinfel lo, Bawipa ṭih lo hna hi kanmah lawng kan zun si lo, kan nupi le kan fale an zun chih lai. Piangthar mi ṭhalo, mi dingfel lo, mi uah, thintawi, Pathian biathli a theimi rim i kan zia ṭha lo cu. Zeiruangah evangelist ka si ka theih. Mah nun a um lomi chim hmangmi zong kan tam ngai cu. Cuzan ni ka piangtharmi vialte hna cu miding mi piangthar miding fel bak a ding fel tukmi nih co dingmi thluachuah cu mi pakhat ngaihchiat zong a siang lomi nupi le ngaihchiat zong a siang lo va le ngaihchiat zong siang lo i tangka piasen kong zong miding pawl ṭhek pek zong ah miding cheuhra cheukhat pek lo ti hna hrokhrol bak. Pathian chaw ngai te pek lo i fir ngam cu miding lo taktak khi an si cu. Pathian caah na thinlung na ca na sian ve lo cun Pathian na caah siang lai lo. Cucaah va Pathian pennak vancung pennak ti lengmang mi cu Thiang Thlarau pek min dah dinnak a ti, daihnak a ti, lawmhnak a ti. A caan kan neih te si le saupi ka caam ko lai ca khan daihnak kong a dang tein kan chim lai, lawmhnak kong a dang tein kan chim lai, ṭhawnnak kong kan chim lai. Cucaah tuzan caan ah cun dinnak pakhat te lawng kan zuat hnawh lai i nizan ah Baibal ca ka relmi kha Matthai ngan panga a me paruk ah dinnak kha rawlṭam tihal bantukin a halmi hna cu a ti. Ṭhut buin co khawh si lai lo. Minung hi tangka tlawmte ahcun kan ding ko lai nain tangka tampi ah a ding lomi an tam tuk. Tangka kan duhnak ruangah hin bistol zuar zong zeihmanh kan rel lo. Number 4 zuar zong kan rel lo, li chim zong zei kan rel lo. Thlacam lo zong a poi ah kan chia ti lo. Bible rel innchungkhar pum zong kan huam ti lo. Ziruang kan thaba kan ti cu. Family kong kan cawn te lai. Tangka nih mi nun a hrawh tak hrawh. Evangelist zong pastor zong tangka hin a tlu thluahmah ko. Mi piangthar vialte tangka an duh tuknak an rawk dih cang. Fasual nih dawi hna cei cikcek in Bawipa nih an fale an fale mang in Bawipa nih ṭhuat hna cu. Ka fa sual an timi si lo. An fale misual kha fung ah lak i an nu le pa tuknak cu an thei kho lo. Cucaah Atu zong ka chim lengmang, atu kan media pawl zong hi hobo nih thei hna seh. Tha te i Lai miphun dawtnak i dingfel te media rian a ṭuanmi thluachuan hmu ko lai. Tangka duhning phun i tuahmi pawl khi na hmu ko lo maw? Hling zum chui an si khi. Tangka thong hnih thum ruangah dakaw an fal zong rawk dih lai an thei lo. Hruh si cu. Hiti van me tangka lu peng ca khin rel na se ti siknak ca an tial thul an duahmi khi tangka an hmu ko lai nain an chan chung an rawk cuahmah ko lai. Pathian dan tatnak timi hi kum hnih khat mi rat ṭung lo e a ra cawlmi zong um ve kum kua kum hra kum hlei nga fa nei hnu ah ṭha te ṭuanmi cu kan chim lo ning lo le cang lo i a ṭuanmi sik rel hna se ti phun i mu sik duh nawn i ṭial bantuk tampi nih ngai hna se ti hrokhrol i tuah bantuk an rawk dih lai miphun rawk dih lai. Zeitindah Pathian nih duh lai? Kan Pathian cu a thiang tuk a ding tuk. Vancungmi hmanh an zoh ngam lo. Cucaah dinnak kha rawlṭam ti hal bantuk na hal ahcun mi thluachuak na si ti cu. Na lungthlitum vialte na khin lai. Na fale chan ah zeidah si ti na duh? Motor mong a him na duh ko lo maw? Thinlung dam, thlarau dam na duh ko lo maw? Tangka thluachuah mu, vancung thluachuah mu, nu le va dawt tuk innchungkhar nuam tuk mi si na duh ko lo maw? Dinnak ka rawl ṭam te hal bantuk a halmi cu mi thluachuah kan si. Van thluachuah vawlei thluachuah nan hmu lai. Nan din fel man vialte kha thluachuah nan hmuh lai. Na lungthlitum vialte Bawipa nih an pek lai ee. Keimah cawnpiaknak si lo. Kan siangpahrang kan uktu kan Bawipa Jesuh Khrih cawnpiaknak si. Nangam ahcun tangka tampi kong a dinfel lonak tuah ca chiatsernak na cungah tlung ko lai cu. Na vulei si lomi ka vulei ti ca mi hi tap lakin an ngaihchiatter hna ca a vai vuan la tiam na ruah. Cupei ka ti lengmang cu na sualnak na samfang nih a zat lomi Bawipa au na nawl bal maw? Na zun dih te ko lai. Na ṭhatnak vialte na zun dih ve lai. Pianthar lawng a za lo. Ka nolh peng hau ko. Dinnak thawngṭha hi tukum chungah hin voi tampi ka kalnak paoh ka chimnak a timi si cu. Zeiruangah kan Laimi lakah dinnak mangṭam a tlung cang hi. Ram thumnak ummi pawl a ze. Ṭhekpek kong rongrang kan din fel lo ning khi chim ding a tam tuk. Ka mit nih a hmuh kut nih tong. Thluachuah mah le mah i phi dihnak mu. Tangka kong ah a ding lomi cu kan kan cei ko lai. Kan cei ko lai. Laitlang zong an thei ko cu. Kanmah pawl hi 93 hrawng ramdang kan chuak 93 hrawng ah. Ka chim lengmang kanmah kan van kal tlawmpal in tangka tu lak um. Tangka tu lak zongah cham khawh lo cun inn chu te hna si aw. Zeidah an va le hna Malaysia thong an tla. Eh na va thong tla kan in zaangfah tim lo. Chu chih cu tangka hal chih. An coih hna hlei an tang chiatsernak a tomtom in zun chih an thei lo. Bible nih duh lo. Kan fale an rawk cuahmah innchungkhar kha kan rawk kan timi vialte hi kan din fel lo man theipar lawng te. Pian na thi nu cu vancung na kai te ko lai na pian thar ca. American ram zong ah chimmi ka lungtling lo ngaimi cu sushi dawr laknak dingah company nih dawr khat laknak dingah thong hra si ko mi kha kha kai manager tuan mi kha Laimi hnan si aw Laimi hnan si cu thong hlei nga thong kul in lak hna si tuak hman cu hmanh ah khet a tangka bak kan hong kan pe ti cu hrok hrok chiatsernak an nupi le an fale ca ti a nung taktak mi. Cu ruang cun cawnpiaktu ṭha kan herh. Laimi kan din fel lo tuk ahcun atu kum 20 hrawng kan um hi aw. Aza aza a fale pawl a sual min tam khawh ding si ruangah Bawipa nawl ngei lo theipar, chungkar pum huam lo theipar, dinfel lo theipar, ah hling bantuk an i cang dih an fale pawl vialte. Mi fel mi kong kan chim lo, a fel lo mi kong kan chim. Cucaah Paul nih Korin khuami hna ca kuatmi hna cu Biatak kan chimnak le Pathian ṭhawnnak nih khan Korin kuat nih a ngan paruk a hme pasarih. Korin kuat nih a ngan paruk hme pasarih ah biatak kan chimnak le Pathian ṭhawnnak nih khan Pathian sal kan sinak ca langhter fawn. Raldonak ca siseh, kanmah vennak ca siseh, kan manmi cu dinnak a si. Aya ka duh taktak. Kan kan i vennak ah hin dinnak si ee. Ai toidormi Bawipa nawl ngaimi miding mi Satan nih kan pawng cu um duh la lo. Satan na ṭih cemi na cu miding mi fel pawl. Bawipa nawl ngaimi a piangtharmi kip a ṭih nemam hna lo. Cucaah na hriamnam kan hriamnam hi dinfelnak hriamnam, toidornak hriamnam, mingeithiamnak hriamnam, Bawipa nawl ngeihnak hriamnam cun a si ahcun piangthar tiang lawng si loin Hallelujah tiang lawng si loin lam tiang lawng si loin ṭahbu mi ngaithiam cuahmah lengmang mi ni si ahcun van thluachuah vawlei thluachuah na co lai. Atu hi mi piangthar vialte pei kan thinlung a zaw cang hi, kan thlarau zaw cang hi, nu le va kan lak a buai tuk cang hi. Mi huat kan nei, kan thinlung a zaw cang. Mi nih piangthar sullam an thei ti lo. Cucaah Laitlang zong ka tlun ah ka chim tawn cu mah inn hmun a si lomi lema pakhat zong lak nga lo, vawlei a hang kha tuk, tuah hlah u, inn hmun i det len hlah u, ṭihnung tuk timi cu. Laimi kan Pathian biak ning ai nawn nok tuk le aw, lih chim zong zei kan rel lo, i sik zong zei kan rel lo, inn lam fan zong zei kan rel lo, taza cuai zong zei kan rel lo. Kan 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 upa pakhat mirum ngai im le Thantlang ah lo kaupi neih cu a tuah. Ani kha bawi zong a si, upa zong si, American ram ra le kan i tong, kan i bia kan i ruah. A ka chimhmi cu kan i chuak ngai cu. Thantlang ah dum kaupi ka nei le alo tama ka chiah hna le ti. A chungah cin thlak i a phuntling ka cin ti cu. A kam i ruan ka kulh ti le rua a ṭha tuk ti rua kha. Cucu ratuai hong zat tikah khan a keu. Nu pawl nih hin an lak ti le khatiang a poi a ka chia lo ti. Seikhat te nan lak le an zuar le kha zong kha a poi a ka chia tuk lo. Asinain ka lung a tling lo cemi cu ti. Biakinn chung a lam peng min si ti cu tuak hmanh. Mah ka fak pin sual ka phawt na cu si lo nain dinnak timi Pathian lungtonnak hi a kan thei lo. Fak pin ka chim lai. Hallelujah a ti pengmi ka si. Hallelujah voi zakhat tinak in dinfel Bawipa nih duh deuh. Thei lo ma? Lam tha maw lam ding? Lam lengmang nak in ngaihthiam nun nan lam ko lai, lam ding si. Kei zong ka lam bak. Baptist bak ka si. Sa Dukam, Dr. Dukam si ka pastor si. Asinain Baptist mi lam ka si. Holh thei lo holh mi ka si. Biaphuan nei mi ka si. Pathian biathli thei ka si. Baptist na si lo ti nga lo. Kan Khrihfabu ka zian thei dih. Cucaah Pathian ka duh tuk ve. Cucaah sual ka phawt hna ca si lo nain an pem lo caah aw dinfelnak thluachuah vialte an sung dih. Biakinn ah tangka phan ciami te hna hi aw nan Khrihfabu hrimhrim ah ho nih dek a rak chimmi ka ngeih cu evangelist pakhat nih cheuhra cheukhat na a piang thar lomi pastor sinah pe hlah u a timi ka rak theih cu. Aw ka ngeih ko nan Khrihfabu kha mu ka timi cu a si tak ee. Cheuhra cheukhat hi pastor kan in pe hna lo. Pathian kan pek. Kannih kan lungput ahcun Pathian bak ka pek tiin biaknak kan chiahmi si. Pastor nih a duhning paoh va hmang sual seh law, Khrihfa pa nih hmang sual hna seh law, Pathian nih bia ceih hna lai kan nih kan san lo, kannih cu pek si ko cu. A pastor piang thare thalo kha bantuk si dah si khawh lai. Khakha ka thinlung a vik ra zero cun nan pulpit cung bak an rak chimmi ka theih ca. Chera si ko khat pek kong tu zana chim kai timi si lo. Chera si khat evangelist pek nga lo, pastor pek nga lo, biakna chia ding. Lai lei zong kuat lo ding. Ah, a kan nawn mi tam ngai cu. Keimah ka thiam cem ka tinak si lo. Thawhlawm inn ah van pu ti. Thawhlawm inn cu biak an si cu aw. A cheu mah khua hna ka khin kuat ding si lo cu aw. Ka khin ruak an in fim la lo ka hin hi ka hin hi. Kai tim lo mi bi chiara chiket pong pe kong ka chim sual cang. He ruang si ko lai. Khrihfabu i hruainak kong te na hera ka chim ti lai ka timi cu. Cucaah Laitlang zongah khan kha bantuk tete a tampi cu. Cu ruangah miding fel tuk mi nih co dingmi thluachuah kha a ding fel lo mi nih zeitik hmanh nan co kho lai lo. Pian le nan piang thar fawn le vawlei nan ca harsatnak ram a si lai. Zohhmanh, dinfel lonak thlaici tu lengmang zeitin na zun lai? Fasual nehnak na zun te lai. Innchungkhar buaibainak na zun te lai. Ṭap ko in mi na ṭhuat hna, dinfel lonak tuah lengmang. Fapiang thar kho lo bak neihnak na zun te lai. Accident tonnak na zun te lai cu. Thinlung zawtnak, thlarau zawtnak, Australia phak ko zong family buai pengmi sinak na zun te lai cu. Pathian um taktak. Kan tuahmi thil vialte cu a vaivuan ding um lo cu te. Dinlonak thlaici na tuah ahcun harnak na zun lai i na rian theitlai cu fungfek phungthluk bia ngan 22 me pariat ah kan cawnpiak. Kan pale hna zu hi ding lengmang ulaw fa pathum pali na nei lai i pakhat cu nangmah an lo hrimhrim la. A ding ve lai. Na tu mi cu hling na tu cu hling keu ko lai cu. Apple tu ah zeitin dah theipi tlai khawh lai? Thlacam huam lo hi tu lengmang la. Bible cel huam lo tu lengmang la na fale an keu tung te ko lai cu. Dinnak thlaici tu lengmang la. Na ṭah mi na ngaithiam lengmang hna law. Sifak ngakṭah bawm hi ṭang law. Bible cel Bible cel lo um lo mi, thlacam lo um kho lo mi si ve law. Dinnak thlaici tu lengmang le a theipar cu na zun cawk bal lai lo cu. Kan piantharnak mi sau tuk cang cu aw. Mah nih zia mah ning te si peng cu. Cucaah Israel mi hna zong hi Bawipa nih a zoh zoh hna tikah an ding fel lo tuk le aw. A thinhang tuk. Mangta hmanh a din hna cu ralkap ṭhawngṭhawng a thlah nawn hna cu an cinthlakmi vialte eitu dingah khabok liler a thlah piak hna cu nan inn chungah mang rawl ei awk an ei rawl ei awk ngei lo an tuahtu hna keimah ka si ti nan khua chungah mangṭam a tluntertu keimah ka si ti phundang in fasual an neihtertu hna keimah accident an tontertu hna keimah bawipa nih a kan vel kan i pah lai lo kei zong kai pah bal lo kum 20 kum hnih motor ko mong cang American ah Hi ruangah vancungmi nih a kan vel ah ti pa khawh lai ka thiam te hlah a thiam mi lawng te nih pa thlu bak cu Bawipa nih vel lomi innchungkhar khar kan rawk lai. Dinnak hi rawlṭam te hal hal law tutan kan cawn dingmi vialte hi a theitu si loin zuan nawl in nunpi ve law Bawipa nih ven bak mi si lai na fale zong ven piak hna lai nangmah zong ven lai. Vawlei thluachuah van thluachuah na hmuh lai. Hal hau lo. Miru si lo kan Pathian miru si lo. Cu ruangah an tuahsermi Bawipa nih a duh lo. An din fel lo tuk caah Bawipa nih an tuahsermi vialte Pathian ca an pekmi vialte a cohlang duh lo a duh lo. Amos a ngan panga rel 21 ah nan puai hna cu ka huat hna ti Pathian ca puai sunglawi in tuahmi ka huat ti. Zeiruangah an ding fel lo tuk. Tuchan minung zong kan si ko. Bible ning in Pathian bia lo in kanmah duh paoh Pathian kan biak. Voi tampi ka nawl ko lai. Chim awk ma thei nga lo ti hlah. Chim lengmang zongah kanmah ning kan si hi a poi tuk. Nolh lengmang zongah. Nan sunsakmi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo ti. Pathian biaknak ding i pumhnak an tuahmi a duh lo. Zeiruangah an ning fel lo tuk te. Tahchunhnak ah mu, hi kan kan fale worship nan kan hruai. A thli tein tlangval nei law, nungak nei law, thil ṭhalo tuah lengmang law, kha bantuk ni ringawn nan tumi le hla nan kan hruaimi cu Pathian nih cohlang ah a luak chuak la cu. Kha bantuk khan hika in din lonak tuahmi vialte kha nan tuahsernak ram Bawipa nih cohlang lai lo to ral ding aw. Nannih nih nan raithawinak hna le Nan thawhlawmnak kha nan ka pek tikah ka cohlang nai lai lo ti. Nan thawhlawm tiang ka cohlang ka cohlang lai lo ti. Zeiruangah nan suah nan ding lo tuk. Pathian nih vancung vawlei zoh tikah miding a kawl hna he a piangtharmi kawl hna lo eh. Piangthar cu vancung kainak thih hnu ah thluachuah si lo. Thluachuah pek dingah miding a kawl, lungput ṭhami a kawl, ngaihthiam nun neimi kawl, a nawl ngaimi kawl. Dinnak ka rawl ṭam tiah hal a hal pengmi a kawl pengmi a kawl hna. Raithawinak ca i nan manmi stil hna zong ka cohlang duh hna lai lo ti. Dinnak tu kha kawl loin Pathian lungton tu i zuam loin zeidah an timh? Pekchanhnak in tikhin tuah an timh cu. Nan hla aw ka theihter ti sawh hlah u ti. Amos a ngan panga rel ah 21 ka ti kha. Pathian sunparnak ca ding a hla nan sakmi ka theihter hlah u. Keimah cawnpiaknak si lo kan Bible cawnpiaknak. Hi biatak kan timi si. Kan duh paoh in Pathian kan bia ee. Nan hlaw ka theihter ti sawh hlah u. Nan thanglawi aw kha ka celh ti hna lo te. Nan tummi pawl hi ka celh hna lo te. Nan tuahsernak a chia tuk ti kha chim duhmi cu. A tangah timi cu sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luamter camcin u ti cu. Hitin nan ka thangṭhat lengmang mi zong hi hinak zong hi na ti miding fel bak si u law ti amak tuk. A umtu ning cu Bawipa nawl tu ngei i dinfel hnu ah khan a dang vialte pekchan ka ai tlai dih ding khi va si cu. Atu kan chimmi vialte kan tuah lai lo tinak si lo. Asinain dinnak kha hmasa si lai. Dinnak theipar an si ti lai ti ti a kal la cu. Cu ruangah cun mi piangthar thluachuah kan hmu ti lo hi. Atu i thluachuah inn le lo nan hmuhmi hi aw zei si. Bible carel zong huam lo viar, thlacam zong huam lo viar, innchungkhar pumnak zong huam lo viar i thazaang man dawh kan hmuhmi si cu. Hihi cu zum lo tu i hel ta dingmi kan man ah kan rum deuh rih hi. Pathian nih a dawtmi hna cu an i hngilh kar bak a herhmi pek dih hna cu. Atu keimah nih ka phak cu. Hal lo bak in kai hngilh kar ah ka herhmi vialte ka pek thlu bak amak tuk hi cu a thuk tuk. Ka duh tuk ca ka zuan ka co hnawh bak ve ka zuan hnawh bak ve. Innchungkhur kar ah Bible trail huam ti lo, thlacam huam ti lo, chungkhar pumhnak tuah ti lo cu kan tlau bak ti rak theih ding cu. Fale rawknak ding a si. Nu le pa nan piangthar ko nain nan thinlung a zaw lai, nan thlarau zaw lai. Tlawmpal ah van rau deuh lai, nu le va siknak nih dawi lai. Sining a lung a tling kho ti lai lo, tlawmpal ah fasual an chuak cang lai. Zeitluk na ṭah zong na phisin kho ti lai lo. Keimah khualtlawng tukmi ka si, ka mit nih a hmuh kut nih tong. Zeiruangah kan ding ti lo. Bible kan huam lo, thlacam kan huam lo. Innchungkhar pumhnak tu kan daithlang tuk cang. Ngaihthiam nun kan kawl lo, toidor nun kan kawl lo, dinnak kan kawl ti lo. Dinnak rawl ṭam ca hal kan hal ti lo. Cucaah kan chunglei nun sersiam viar hau ka ti kha. Na chunglei i Pathian nih a duh lomi lungput le tuahsernak vialte kha thlacamnak in Bible relnak in ruah pengnak in hi ka ca hrangah zeihmanh ṭhathnemnak nei lo ti na theih. Fale ca zong nupi le ca zong zeihmanh ṭhathnemnak nei lo. Innka on piak i pakhat pakhat chuahter i dinfel lonak kha chuahter i dinnak luhter cu. Miding tukmi hna aw a ding lomi nih an rem hna lo dah aw. Joseph zong a ding tuk lawmam le aw. A unau 11 nih an rem lo. 12 pahra nih an rem lo. A pa nih dawt tuk thluachuah sang tuk a hmu ve. Miphun le ngantertu cu dinnak a si ti. Phungthluk bia ngan 14 a me 34 ah. Miphunpi a let ngantertu cu dinnak ti. Innchungkhar khar a din a let ngantertu cu dinnak. Zeiruang dah kan Kawlram ai rawk ding hnga? Aze aze aze. A kan hruaitu pawl nan hmu ko lo maw? Lih lawng te lih lawng te. A kan hruaitu kan lu Kawl ralkap pawl le bawi pawl khi cu va chia rih khi cu an hruai tuk chin le Pathian theih lo ahcun. Let pe le ju lo corruption lawng te. Tlawmpal bawi rum colh ah ka chim tawn. Laitlang ahcun evangelist zong nih tangka tom nih kan i bawipa tangka va pek. Bible nih a fih. Pastor pi nih tangka nih kan i an fapa le an fanu rian hmuhnak dingah tangka an pek. Zeiruangah? Pathian ṭihnak um ti lo number one. Culawng silo a kan uktu nih khan let pe le yu timi corruption timi kha kan i ṭhenpi bak mi si tikah pastor fanu evangelist fanu chathiam fanu an si zongah khan caan thiam ngai ko nan rian an hmu kho ti lo. Rian an hmu kho ti lo tikah khan thiam le thiam lo an zo ti lo zing khan zo tangka tom an zo aza aza zeitin me ṭhancho kho la Miphun pi a ngantertu cu dinnak, innchungkhar kar lenter a ngantertu dinnak. Laitlang ah ka tlung lengmang voi li ka va tlung. Kan hawile pawl an rum, tangka an rum. A ṭha tuk ee. Pathian duhnak a zor tuk. Kan haka kan thlan tlang. Hi lam contract an tlai. Zeidah theng an vulei cawhnak an nei, lungrialnak an nei. An lam contract a dih, lam sok ding a si cang. An nih cu nan nan credit nan credit a ṭha le lam ṭha ṭha nan ngah ko lai ka ti na a si lo te in ti. Hakha bawipa tangka tampi a pe khomi paoh rian hmuh sin ti. Cu bantuk ram cu dam kho hnga maw? Nemmam nemmam. Dam lai lo. Bible nih duh lo. Kan Pathian nih duh lo. Cucaah innchungkhar khar pa bik na din fel lo tuk ahcun nupi le fale daw lo bak mi si tinak si cu. Laitlang ah kha bantuk a tam tuk. Zohhmanh law, lam an inn an sak caw 3 million man in simi kha 1.5 million an dih. A dang an i lak dih. An i lak dih tikah a chektu an rak ra tikah khan a chektu kha tangka tampi an pek le zeitluk chia sak zongah sik um lo. Ka ruahmi cu ee a nupi le a fale ca tiang ṭihnung chiatsatnak lawngte. Keimah zong ka pa palik si ve cu aw. Hlan lio kan pa le chan i palik a ṭuanmi miding lo pawl na thei hna maw? Sifa bu tein mi do cawi in Kalaymyo ne kan ko hrawng khua dah vok le cawn va lak. An van rua le Thantlang ah a chu dih hna cu. Ah! Chiatsernak a ngan tuk lai eh. Kha bantuk fale kha zo hna manu. Fa panga nei cun pathum an rawk lai. Pathian um taktak. Tutan cawnpiaknak ṭha te ngai ve. Mi piangthar mi ding. Nan nih zong mu atu ah Australia ram ah hin atu hi a voi ruknak ka rat si rua ka ti. Le cu hlan ah ka chim tuk lo nan nih zong tu ah ka van chim ṭhan lai mu. Nan dam lo, nan nupi le an dam lo, or nan val an dam lo. Cozah nih ṭha tein la kha benefit an pek cang hna. Na nupi a dam lo a si lo a si ahcun nan pa le kha nupi le zohkhentu an in chiah piak hna. Khakha nan i rem nan i rem i lahkhah ṭha tein nan ei ko nain a zawmi zong nih ramlak ah thingthei lo ah kal ti hlah. Tuah hlah. Hrokhrol bak cu khakha. Nangmah zohkhentu ding i motor an mawngh piaktu cu a dam ko ca a kal zong ai ning ri cu. Nangmah cozah nih ṭha tein an in zohkhen dihmi inn ah na um lai timi kha ziaram lakah kal ka thing lo ding thing lo ding si ṭung lo. Na rak tuah sual zongah Bawipa nawl la tuah ti hlah. Din lo taktak hrokhrol si bak kha. Laitlang zongah tamah rian a ṭuanmi pawl mah tangka si lomi a rummi cu zo hna u zo hna u kum hlei kum 20 zo hna u a nga lo ho theng ka ti hna lo Bible nih duh lo ka min nih a hmu kun ti cok chan tawinak si e chan tawinak si tangka hang kha tuk hi ka ram zongah zoh law ṭhek peknak kong ah zoh law ṭhek na li li tuah hlah nangmah le nangmah thluachuah nai phit Australia ram ca ṭhek pek a hau tampi pe ko ca na tak le la kha pei si ku cu American lei kanmah bantuk sining ahcun mu Australia ram ca ṭhahnem sai tlai si i tim law thluachuah na hmuh lai cu. Australia sinin benefit hmuh lawng duh peng Australia ram ca ṭhathnemnak neih i tim lo kha bantuk cu fim lo si cu. Nan nih le te ka thelo kan nih American ram ah ṭhek tuah tikah kan hmai ah tuahtu an ṭhu. Ai ṭhen lo i tuah cun thong li, thong thum le zariat. Ai ṭhen i tuah cun thong hra. Khuazei zawn man i min thutnak divorce tuahnak um lomi ah khin dawh ai ṭhen in van tuah ko an ti hna le thong hra an hmuh cu. Kei nih zei ka ti thong hra ruang nan thluachuah pit dih. Kum chiar nan tuah a lian chin lengmang. Ka chim tawn lengmang mi cu. Kan hawipa pakhat zong a tuah sual lai tar nawn cu upa pi. Kei nih nan tuah lai lo ka ti. A cheu nih Mirang zong an tuah ve ko cu teh an ti cu. Mirang kan si lo Khrihfa hna kan si. Mirang Pathian ti lomi nawl cawn hlah. Dinnak pei kawl ding si cu innchungkhar kar hmai ah kan fale thluachuah mu na si ti kan duh Pathian um taktak caah fel te nan tuah lai cu ani an va tuah tikah thong hlei thum in motor an cawk an cawk tikah an fapa high school a graduate ka pa te nih khan ai mong ai mong le amah thi lo van ṭhat cu Laimi cu tangka zing ti lai a ruah kan thei lo le insurance zong ka half in a tuah hoi cu Ziruang tan khedi cawk kho cawk mi cu half in ai tuah kho ni le ka thei lo ai pa ciama le man dih tawtawlot bak an hlonh ko cu a a pa nih timi ka fapa a thi lo mani kan van tha tuk a ki a kut zong keu lo ti cu hi sia tu te na kan cawnpiak lo ti cu Dinfel lonak dinnak timi ko zong ke ruah ka thei tuk lo thek tuah te na cu ti cu. Kan hawipa pakhat nih tuah hoi le thong 20 le thong sari bak a hmuh a tam khawh ning thek tuahnak ah. Thong 20 le thong sari cu tuak man a kum ning zong kan khong kho lo aw. Cucu a tuah tu nih khan Malaysia a fale an rak um lio tiang khan a claim piak ai. Thong 20 le thong khat bak in Acura a lianpi kan cawk cu. Insurance ka half in tuah ve hoi ai. Indiana an kalnak ah amah nih ṭhak lianpi pah le aman dih a hlonh bak an hlonh colh. Amah a palh a sung beh. An thi lo van ṭha cu. Kan motor mawngnak zong him kan duh. Kan fale zong siang kai ah Bawipa nih kaipi hna seh ti duh. Dinnak a biapi tuk. Dinnak kawl a hau, dinnak kawl a hau. Cucaah mi tampi hi Pathian kan zum ko nain kan pemh lo. Dinlonak in hmuhmi thil tampi nakin dinnak in hmuhmi tlawm ti a ṭha deuh tiah Bible nih a kan cawnpiak. Phungthluk bia ngan 16 a hme pariat ah. Nan Khrihfabu ah miding paoh nan fale thluachuah an hmu lai. Zeiruangah Pathian um taktak. Ai toidormi paoh Bawipa nih thluachuah an hmu an pek hna lai. Mi a ngaithiam cuahmah mi thluachuah nan hmu lai. Bawipa nawl ngaimi thluachuah nan hmu lai. Pianthar tin si lo te. Bawipa nih kan zaangfah nan nih Khrihfabu ahcun dinnak kha rawlṭam tihal in a halmi nan si cang lai. Bawipa pennak kan kawl cang lai. Culo ahcun aw Australia ram hi mitthli ai cang lai. America ram mitthli ai cang lai. Kan fanu kan pan rawk lai. Dinlonak thlaici a keumi ṭihnung tuk cu teh. Nannih zong kha Bawipa rak kan zaangfah hna seh. Kha bantukin nan rak tuah sual ahcun Bawipa Pathian ka dam lo ka ti i thingthei lo ka kal lengmang mi kha Bawipa rak ka ngaithiam ka theih lo caah si. Kal ti hlah. Nangmah zohkhentu ah chiahmi kha cu a kal zong a poi lo a dam caah mu. Kha takan innchungkhar kar kha dinnak kan kawl cang lai. Cun atu hmun dang zong ka chim lengmang. Kan Kawlram ah hika lei tu ca um lo mu. Ngakṭah cawmnak a tuahmi te hna khi a kong in ka chimh. Pastor bak nih ka chimh. Anmah nih ngakṭah cawm lo ngakṭah nan cawm chinmi hna an tam ee ti. An zate nan si lai lo nain an tam ruang si lai cu. Anmah ngakṭah a si lomi bak kha hmaan an thlak an thlak hna i America, American ah or zilo ah Korea kan ngakṭah an si kan cawmmi hna si. Lih bak ti a nung tuk ee. Zakhat lakah pahnih thum um tawnmi cu an ngakṭah fanu tiang an ihpi hna cu. Chiatsernak. Kha bantuk cu an chan tawi ko lai. An rum zong an chan tawi ko lai. Tangka hang kha tuk. Founder vialte kan Laimi founder vialte zong kan i ralring lai cu. A fel tukmi an um bantukin a fel lomi kong ka chim le kei cu ka khuaruahhar bak ko. Kan hawipa pakhat cu pastor si American ram a fel tuk American ram ummi si. Siachum kei cu Korea pawl an rak ra le Mirang cathiam na si na fel ti kan theih. Ngakṭah cawm ding ah rian kan in khinh ti le ka ṭuan kho lai lo ka ti hna ti. Na hrut an ka ti. Aw si ko seh ka ti ti. Ziruang cun ngakṭah cawmi an i nawn nok tuk ka theih ti cu. Founder pawl zong a felmi an um bantukin a fel lo bak mi an tam tuk caah hin Rengkun rorang hruaitu si zong ka duh lo ti. Pathian nih zaangfai khatluk COVID lio khan American kalai phit tuk mi ah khan American rak ra diam cu. Miding mi hna ca cun thil a tluang thluahmah cu. A nupi le fale American an um. Mi vialte nih upat a Khrihfabu voi thum kal cang cu. Miding taktak cu pa nih a ka chimmi cu a mak tuk ka timi cu mu. Mipa pakhat cu ti doctor bak so Korea ram in Korea pawl rak ra le innchung pakhat ah pumhnak kan tuah ti. Ka ṭhu bak ve ti cu. Cu doctor pa pakhat nih cun biaknak lei doctor dah aw inn neitu nu kha tangka sannak dingah bawm dawn law zal dawn ti. Zeiruangah Korea pawl nih dollar Korea dollar an sanh la ti cu. Le Korea pawl an tam le tangka tampi an sanh ti cu. A um tu ni ahcun inn neitu nih lak ding so. Thlacam pumhnak a dih bak ah a zal in ai lak le a lawi pin ai lak bak ti cu tuak hmanh. Amah le a lawi pi dih ti. Cu a ka chim tu cu hodah si pastor mi fel bak cu. Ṭih a nung tuk e sia chung. Kan Lai miphun caah ṭih nung tuk a ka ti cu tuak hmanh. Mipa pakhat nih le tu rengkun um ko cu. Canada khual ka tlawnnak ah Reverend kum 30 a ṭuan cangmi pa nih bia ka ruah. Tuzan thawngṭha ka chimmi kan Lai miphun ningpi ca ka chimmi si nanmah ca lawng ka chim lo. Keimah ca zong kai chim. Cu pa hna cu tuak law edit a tuah chom le daw minung a thong tampi ma khin kan pastor te nih angki misurhang peknak zilo anak mi an mi khi khiang ke ke le minung thong mai ah khin computer hmanthlak tlianpi a tuah a hmai dir ti cu hitin thawngtha ka chim peng ti a chim bal lo bak mi si ti cu cuti bak cun atu a rum khawh ning na hmu maw ti cu zei ka ti chiatserhnak an in ca a fale ca ṭihnung tuk a hang kha tuk kan kaw amah chung zong an zun dih lai kan kawlram zong an zun lai cu tluk ṭihnun khawh cu cu nih cun Pathian an ti ngam ve an lianngannak vialte thihnak ai cang ko lai cu an fale ca ṭihnung tuk kan hawipa pakhat cu pastor si le ai capo tuk rengkun ah Kawlram nakin mungṭai timi khi na thei ko lo maw? Kawlram vialte chil dia khan Khrihfa ṭha ṭha Laimi pawl ramdang ah bawmhnak ding tangka tangka tampi ne lak an bawmhmi hna hi zat lawng sin ti cu tuak lo chiatsernak a ngan tuk lai ee Cu bantuk miphun cu kan lian ngan kho hnga maw? No, a ngap a lam um lo. Kan thi viar dah lo ah. Cucu a timi cu pa ziru ṭha ṭha nih cawk ti. Le cucu amah cu ai capo ngaimi si le ti a ka chim le kan i lengmang cu. Cu hna caw pawl cu an van hon i pa ziru nih mong ahcun ti eh nakit mung ṭai na van i cit cang khi ti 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 Cucu a ka chim tu cu mi sawsawh si lo pastor bak miphun le nganter tu dinnak ti rak si ti hme kan thi ta lo mi maw sepia zuar chom rum nga lo number 4 zuar rum nga lo atu kan thi la maw kan nung la tiah Laimi vialte Mizoram kan a culak lai number 4 hna rak zuar cu ah Kana kan Laimi nih an thah lai ti bantuk mu a zei kan miphun hi kan rawk tuk sual lai e cucaah dinlonak hngawngkual vialte kha rawl ulh thlacamnak in nan cha dih lai ti si cu Isaiah 58 relnak paruk ah dinlonak hngawngkual nan hngawngkual a simi vialte kha thluachuah pi dihnak nan rak tuah sualmi vialte kha rawl ul thlacamnak khiak dih hlonh dih ti su. Miphun ca siseh, family ca siseh, Khrihfabu ca kanmah ca hin dinlonak thlaici na tu ahcun aw na rawk cuahmah ko lai. Na bank ah tangka tampi ko na um ko lai nain tangka in hman awk ah ṭhalomi ah chiatnak na tong cuahmah ko lai. Pathian hi rawlnak ka duh deuh, tangka nak ka duh deuh, innnak ka duh deuh, minthannak ka duh deuh, sushi dawr ṭha ṭha nak ka duh deuh. Bawipa nih bia ruah pengmi ka si. Ka chimmi hi zum u ka ti lengmang cu. Cuacun dinnak in Khrihfabu kan dirh cang lai i tahchunhnak kan kan pastor te um hi mu. Kan pastor te hin len duh deuhmi neih, len duh lomi deuh deuh lomi neih, dawt deuhmi neih, dawt lo deuhmi neih nan dam kho bal lai lo cu. Fakpi ka chim ahcun upa vialte zong kha bantuk kan si kan lo ko lai. Innchungkhar pa bik zong nu bik zong Khrihfabu ah mi ngaihchiatter bantuk nan pastor te a pathum te nan dawt hna lo i pakhat dawt deuh pakhat dawt deuh lo dawt lo deuh tuah na na cei ko lai cu. Pathian um cu te i ngaihthiam ai rawk mi rem neitu si lo i kha bantuk tuah Pathian um taktak a tuah aw pastor fa an meih bak daw an sual taktak khi si. Pastor fa gang baseball baseball tlong bak min hun thilu ma tianu tuk. Khrihfa pa ṭha ṭha hna atu ah khual ka tlawnnak ah kan hawipa pakhat nih siapa kei cu mu American ka phak i thi cang ko ti zei ruangah ka ti ka fapa he keng ai lu sual a chuak kho ti lo ti bistol he a tlong leng peng le a nu le pa inn ṭha kan nei motor ṭha kan nei kan nei ko kan thi cang la ti kei nih ka timi cu nan inn chung khar ah pei an ngakchiat tin pennak kong dinnak kong a ze pekchanhnak kong pakhat nan cawnpiak hna lo. Bible cel nan huampi ti hna lo te ka chuak lai ti ah khan a hawi kan kan i tha lan ti lengmang tikah chuak ngam ti lo cha. American kan phak mi nak hin Laitlang khuate khan rak sul kan i nuam deuh hnga ti cu kan i hngil ko na itin kan it ko na khin kan thinlung khi a thi bal lo ti. Zeitik hmanh ah kan nih zongah kan chung a zaw ti cu an tam tuk kha dinlonak thlaici cu. Cucaah Bawipa pennak kan kawlnak ah hin Khrihfabu ah miphun chungah atu zong ka ti lengmang cu CBCUSA ah mu tangka kong ah atu hi zeitindah um cu aw Tu tiang meithal an chuahpi kho ti lo ti hna. Hi bantuk chim ka duhmi si lo nan ti. Kei nih ka timi tu cu aw a si tak ee. Atu hi kan dirka si le palhnak cu tam ko lai. Sual phawt awk ṭha hrimhrim lai lo. Nan i palhmi tampi ko lai hi bantuk kan ton bal lo ca miphun lakah um ko lai. Ṭang ko u, thla cam ko u. Asinain mu tangka mi tampi nih thlanri put put i an thawh thideng ma an ṭuanmi an thawhmi hi mu ningcang lo in na hloh sual ahcun na ca ṭih a nung tuk lai. Na fel ahcun thluachuah na hmuh lai. Ahohmanh ka sual ka phawtmi hna si lo. Mah tangka si lomi lak ngah lo te. Tangka hang kha tuk. Ram miphun tangka zong ngah lo. Cozah tangka zong ngah lo. Khrihfabu tangka zong ngah lo. A hlan lio pi ah khin pastor ka tlaihchan tukmi cancer zawtnak na thi le ka khuaruahhar tuk. 2000 zeitik hrawng la si nga hla ngai cang cu mu. Ka cinken ti lo. Pastor ka uar tukmi a nupi cancer zawtnak na thi cu. Bawipa sin a rawl ka ul tuk caah Bawipa zeidah sullam si? An chan sa awk si lo maw? Ka ti. Anmah pahnih kha an si a ka ti bak lo. A ka cawnpiakmi cu ka fa kan chimh lai ti. Tahchunhnak ah Kawlram in minung pakhat pastor maw evangelist maw an van thlah tikah American ram ah ra tangka tampi an van thlahmi ca pek a si i tangka vialte kha ap lo bak amah nih ai lak viarmi pawl khi cancer zawtnak asiloah dam khawh ti lo mu zawtnak dan ka tat hna ka ti cu. Bible chung ai ṭial lo cu a chim har tuk cu. A cheu cu a hmaan bak ti cu. Kan min nih hmuh kut nih tong ti cu. Mah tangka si lomi biakinn a phan cangmi fanghra lak ngah lo. Miphun ca thawmi nga mu fanghra lak nga lo, dupo lo nga lo. Nunnak he pekmi si zin da tuah lai kha bantuk tuah thihnak chiatsernak si. Cucaah thluachuahnak cu miding mi hna lu cungah um ee tiah nizan ah ka chim cang. Phungthluk bia ngan pahra me paruk ah thluachuah kan ti lengmang mi vialte miding mifel lu cungah um ti cu. Zoh law overtime tuan mi OT tuan mi te hna mu an ka chim. Overtime te hna na zi pakhat ko mi pahnih tial hmang mi te hna mu kha bantuk thi cikcek. Khual ka tlawnnak ah pastor pa pakhat nih ko nawi pa nih a ka ti cu. Sia chum kan Khrihfabu in mi inn kip ah rawl na hlawng na lut le glove hand glove khi rawl chumnak dilo khi inn kip ah a khalar a khalar ai khat mi an nei ko lo maw ti nei ka ti cu. Hihi an rianṭuannak sehzung ta an i lawipi mi an i lawipi mi lawngte si a thli an lak mi lawngte. Kei nih ka timi cu a rak i lak lengmang mi pawl kha i lak ti hlah u nan ta si lo fir su kha kha ka ti hna cu. Kan nu nih rianṭuannak ah plastic pahnih te khi plastic kan nih rianṭuannak khin mu plastic pahnih te khi a zala van sanh cu aw. Ka zoh le kan rianṭuannak ta si ko lo maw si ko si ko cu aw. Ziama khon lak ka ti le kan rianṭuannak ta ka van lak ti cu thaizing ah va chia ṭhan ka ti. Zero ti cun thil me te a hrokhrol mi cu thil lian ngan zong a hrokhrol ti cu. Thil me te zum awk tlak mi cu thil lian ngan zong zum tlak zum awk an tlak ti Bible nih. Cu ai ka tuan ai pumi vialte cu mi piangthar miding fel thluachuah tam tuk. Miding mi hna cu thluachuahnak an si ti in hngalh camcin an si lai an si ti cu. Miding mi hna cu an dinfel man kha thluachuah an co tuk tikah mi vialte nih zeiruang dah thluachuah an hmuh? A ze a pa pei dingfel tuk cu. An cheuhra cheukhat an hmu lo maw? Tangka thawh tiah tomtom in thawk in an hmu lo maw? Mi ngaihchiatter an duh lo khin an hmu lo maw? Ngaihthiam nun nei khi nan hmu lo maw? Khi bantukin chungkhur khar ai toidor ning khi thluachuah hmu lo dah hmu lai. Lunglen i uah te nai hru cikcek. Lungzum chuih ki mane ka timi su. Keimah i ti ti nai mu hmuh ning bit tuk su. Pathian hmai ah santlaihnak hmanh um lo. Ai toidor mi cawisan si ka ti kha. Cucaah zinah kan hrin ṭhan nu han dinfel a herh taktak. Hrin ṭhan hnu dinfel a herh. Lamkaltu a ngan 28 a hme 26 ahcun a chimmi cu va kal law hi mi hna hi va chim hna. A ngei cu an i ngaih sek ko lai sihmanhsehlaw an hngal lai lo. A zoh cu an i zoh sek ko lai sihmanhsehlaw an hmu lai lo ti cu. Vancung pennak cu ngei len zong an hmu kho lo, a thei kho lo cheu cu. An zoh zong an hmu kho lo. Mi tampi nih khamnak le pennak an cawh dih. Khamnak co hnu ah pennak lu ding a simi kha khamnak co tiang lawng cu nan puar tuk lai, nan dingfel kho lai lo. Nangmah hrim kha mi huat nun na nei lai, na dam lai lo. Na lungput ṭha lai lo, na dam lai lo. Vancung pennak na pem ahcun Bawipa nawl na ngai lai, na dingfel lai, nai toidor tikah vanram pei si cang cu. Cucaah an zoh len lai lai an hmu kho lai lo e ti. Laitlang ka tlun lio khan mu. Nungak pawl hlasa tu pawl nih khan kan pa vanramuk a tlun lio zongah e amai tein hla kan sak piak peng i pennak thawngṭha chimi kan ngei lengmang ko nain pakhat man kan lung a fiang lo ti cu. Oh, vancung pennak cu an zoh len lai an hmu kho lai lo ti kha ta an ngei lai an thei kho lai lo ti kha ta. Nan nih zong vancung pennak kong hi biatak tein na kawl ve lo cun ṭhutbun co khawh si lo khamnak na co zongah. Cucaah cun Salm fung kua le fung sawm kua le fung hnih relnak le nihnak ah miding mi cu tumkung bantuk in an hninghno lai i Lebanon tlang sidar thingkung bantuk an si lai. Annih cu Bawipa inn chungah cinmi thingkung bantuk Bawipa biakinn chungah hninghno ngai in a um i a tar tik hmanh ah a thei a tlai lengmang i a zungzal in hring dildel tein a um i a ṭhawng ngai mi bantuk an si ee. Tar deuhdeuh, thluachuah hmuh deuhdeuh, na dinfel min theitlai vialte kha Pathian inn chungah cinmi thingkung tumku bantuk Tumkung khi zoh law zeitindah ṭhal zongah a hring peng khi aw. Hning-no tein an um ti cu. Na tar deuhdeuh lai, na dinfel thluachuah na fale nan zun deuhdeuh lai. Nangmah lawng si loin thluachuah a hmutu lawng si lo a phurtu na si cang lai. Na dinfel man vialte na co cang lai cu. A tar tik hmanh ah a thei a tlai chin lengmang mi. Na upa deuhdeuh lai, Khrihfabu a thei na tlai deuhdeuh lai, miphun na tlai deuhdeuh lai. Na fale ca na tlai deuhdeuh lai. Thaten tuak hman, zeitluk dah chuah ngan. Kei zong ka kawl bak, ka co bak. Tangka nan kawl bantuk in nan kawl bantuk ka kawl bak, ka co bak. Kan upa deuhdeuh, minung ca kan thlum el deuhdeuh lai, fale ca thluachuah purtu kan si deuhdeuh lai. Kan thih ni ah khin dambu tein kan thi lai i kan thihtak mi hna kan fale Bawipa nih thluachuah pekmi kong kha mi nih rel si cang lai. Kan nun chung i tuanbia ṭha kan ṭialmi vialte Bawipa nih mi nih an chim cang lai. Khuadah kan kal lai? Pa Pathian sinah kan kal cang lai. Vawlei cungah cunak ṭha cu um ṭung lo. Piangthar tiang in a si loin na pianthar i vawlei cungah na hrinmi hna na fale vialte nih thluachuah an co dingmi kong kha ruat peng aw. Minung hi zeiti kan um poah va thi an lo lak si lo poi lo cu. Kan thi hnu ah kan tuahsermi a luang peng lai. Kan nun lio ah zu cu ma si fawn. Sihmanhsehlaw miding mi hna lam cu ti zingka ceunak nih zan rak rel cang kha phungthluk bia ngan pali a mere ta miding mi hna cu ti zingka ni a ceu tikah khin a ceu ngai kan ti chun ah a ceu chin chin mi bantuk an si e na ceunak ai thup kho lai lo ni ka chim cang ka te tlang cungah tlakmi khua cu zeihmanh nih a pheng ko a lang dih cu te tin hi rian ṭuannak hmun ah lang lai Biakinn chung ah lang lai, meeting ah lang lai, ihkhun cung nuva karlak ah lang lai. Miding, mi fel, mi ṭha kan si kan ziak a lang dih lai cu. Thu kho si lo. Na fale nin zo lai ka pa. Nangmah bantuk pa kan in neih kan i lawm tuk ee. Na ding fel tuk toi don na nei tuk. Nangmah ruang thluachuah kan hmu dih ee ka pa aw nin ti te lai cu. Kawl. Ka nu na ding fel tuk. Zan khat te man pumnak tuah lo na kan i pi bal lo. Kan lu cung te thla na kan cam piak kan ihnak khat thla na cam peng. Pek chan nun na nei. Ngaihthiam nun na nei. Ka nu aw ka pa aw nan mah ruang thluachuah kan hmu. Kan hmai nan hngal tuk an in ti hna lai cu. Thin tawi hei ti bantuk mu. Herh lomi chim. Family kong ah tampi kan cawn te lai. Curuangah nizan ah kan ti kha na thinlung hi ṭha tein veng kan ti kha. Dingfel kan chia hi kan hi kan hi. Na cawnpiak na har tuk na ti lai. Israel mi kha Bawipa nih zei ti hna? Nan thinlung lung bantuk a hakmi kha ka lak lai tisa bantuk a nemi kan pek hna lai ti cu. Keimah mi thintawi pa, mi ṭhalo pa hmanh pei bantuk a tuah cu. Zudin lawng a ṭhawngmi hi bantukin a ka tuah dihmi ruangah thla ka cam peng, Pathian pennak ka kawl peng, ka co bak ve cu. Zeiti? Pathian pennak a kawl nan kawl lai, a biapi cem nan chia lai. Cu hnu ah nan herhmi vialte Bawipa nan pek hna lai. Hal len hau lai lo ti. Vialte zeizong vialte a tam tuk. A dih kho lomi thluachuah. Na piangthar cang kawl lawlaw na nunnak pe. Vancung rumnak le rumnak na co lai. Miding mi hna lam cu zingka ceunak chunlai cer tiang a ceu chin lengmang mi an si lai. Ka duh taktak. Jesuh Khrih nih taksa vawlei rak tlon len lio khan thil ṭha a tuahmi mi zawn dammi kha mi sinah va chim hna hlah u mu ti va chim law va aupi ti lo cu na dinfel man cu a theipar an keu te lai ai thup kho bal lai lo na dinfel lo man cu a lang ve te ko lai Mi piangthar miding lo kan tam tuk. Lungput ṭhalo kan tam tuk. Mi kong cei diriam kho lomi kan tam tuk. Van piangthar le cangka in a piangthar lomi ṭhuat hei ti bantuk mu. Ziah piangthar cia kan chuah ṭung lo. Thlacam huam nei zong kan cia zong kan chuak lo. Rawl huam cia zong kan chuak lo. Na rak thiam ve hlan kha na ruah lengmang lai. Nun cawn, nun cawn, nun cawn, nun cawn zeidah si? Tahchunhnak hi kan mi pakhat hong kai law bia na chim bia a chim hnga le na hi pa ka uar lo tiah biachi a biachim i ngai lo va um hmanh ma ka fim lo si cu. Na hong kai ve le bia na chim an ngaih piak duh lo cu na ce la cu. Zei bantuk minung a chim in eye contact nei ten a bia ṭha te ngei ahcun mah ka nun cawn fam cu. A ngai te cun ka uar lo nawn mi tiah na ti sinain ka uar lo na ti. A ngai te te cun nangmah reng lo nak uar lo deuh khawh si ve cu aw. Nun cawn nun cawn. Dinnak kha kan kawl lai. Ṭhutbun hmu ko si lo. Cucaah dinnak thawngin siangpahrang nih ram cu a fehter ti. Phungthluk bia ngan 29 relnak pali ah dinnak thawngin siangpahrang nih ram a fehter ti. Phundang ka chim si ahcun innchungkhar pa bik nu bik miding fel mi nih innchungkhar a fehter. Miphun a fehter ve. Miding lo tukmi nih kan Kawlram ah kan uk le ai rawk dih kan thi cang lai. American zong an ding ti lo tu hi. Democratic le Republican pawl ai ral an tho hi. Nainganzi ral an tho le buai tuk tu hi. American pi zong hi ṭihnung ka timi American ai rawk ahcun vawlei pi rawk ko cu. Joe Biden te pawl nih kan hruai le tu hi an sual sual lo tinak ka si lo. A zei si ti ka chim tu lo. Ram ai rawk dih cu ma datsi man kan rawn ko hua ti lo tu hi. Saman tiang a kai dih. Interest rate a kai cio le khi kan chukling kan thlai tu kan lung a mit ko cang. Hruaitu ṭha nih cun ram an remh timi kha rawk thluahmah ko cang cu. An ṭha maw ṭha lo ti ka chim duhmi si lo. An ṭhat ahcun ai deng deng hnga lo maw? A ṭha hnga lo maw thil vialte? Nu le nu, nu le nu nan i um kho ti si. Pa le pa nan i um kho ti si. Ti a va nung ve. Pawchung nau bak kha nan thah khawh nan mah bak si ko. Ala ti a nun khawh ning cu mu. Hruh timi hi cunak hruh cu vawlei cung hnga maw? Satan fimnak si kha pawl kha. Vancung fimnak cu a hmasa bik ah a thiang ti cu. Kan cawn te lai. An pa sinak kha surgery an tuah i nu sinak an bunh. An nu sinak kha surgery operation tuah i pa sinak an bunh. Aza siasernak a tomtom le tlunglak timi cu. American ram ah kum khat bak ah ting sri pawchung nau an thah ti cu tuak man. Ti an nun khawh ning cu. Cu bantuk hruainak cu ram ram a ṭha hnga maw nemam nemam kan thi pet ti la. Dinlonak thlaici nih tu cun fungfek. Billy Graham zong nih a thi hlan ah chim ko kha America nih Pathian in dantat lo ahcun a si kho ti lo ti Sodom le Gomorrah khua bantuk si ti cu. Ka ngeih bak mi ka thei cu. Ti a nun kho ning mu. Bawipa nih kan zaangfah seh. Nan nih ka ummi kan nih ummi vialte Laimi cu tutan ah nawl tampi kan cawn lai caah mi piangthar thluachuah van thluachuah vawlei thluachuah hmumi taksa a dammi thari dammi cholesterol nei lomi thikai nei lomi sinak ca ding zong kan cawn lai cu. Piangthar tiang lawng ah za lo piangthar tikai nei mi nan tam tuk hi piangthar tirfa nei tharifa nei mi nan tam tuk hi tarak ni chuak tiah piangthar nu le vai dawlo mi kan tam tuk hi piangthar fasual nei mi kan tam tuk hi. Zei ruangah a ruang an um dih amah tein um colh mi si lo. Dinlonak thlaici kan tu ta si kan tu ca si. Cucaah dinnak thawngin siangpahrang nih ram a fehter ti. Kawlram ah kan hruaitu an ṭhat lo ahcun ramai rawk ko lai. Khrihfa bu hruaitu an ṭhat lo Khrihfabu rawk ko lai. Innchungkhar hruaitu an ṭhat lo ai rawk ko lai. Miphunpi hruaitu an ṭhat lo ai rawk ko lai. Pathian nih cun ding tuk in bia ceih. Nang na rum pa na fim pa na ai sain lo. A rumnak kha a bochanmi cu a ṭil lai. Sihmanhsehlaw miding mi cu thing hna no bantukin an hring an hninghno lai ti cu. Phungthluk bia ngan 11 a mi 28 ah. A rumnak ai bochanmi cu an ṭil te lai. Zeitik dah an ṭil lai? Caan saupi hnu ah vut ti an ṭil colh lai lo. Rum zong he ṭha ngai ko nain kei cu rum ka duh lo. Kai rumter le a hmannak zong ka thei lo hna ka hnawh ka ti. Ka huam lo. Amazon rum tuk an ti la nupi an i ṭhen an family dam lo. An i hngilh bal lo, an it bal lo. An thi ti la kan thi la sem sem si ko cu. An thi tikah nga mu zong nih kan kho la lo. American kan kal hlan pi ah khan kan hawipa pakhat Tidim pa nih a ka chim le kan i chuak tuk cu. Ta chile ah khin accident kan tong ti le Ka pum vennak dingah tangka he ka zal ah kai senh peng ti cu ki hem bek khin aw. Pum vennak dingah tangka kai senh peng ti cu. Motor nih a kan nen le ka hawile pahnih an thi ti. Kei zong ka tai tang a kan nen le ka chuak kho ti lo le a lamthlang pi kan tla ti cu. A hotel atu ah hin a ka chanh khotu nan um maw ti homan hol lo ti. A rak nen cio na a cheu tap na mu a thimi pahnih um ti cu. Cu ahcun ka tang ka tom cu ka hem bek in ka hmuh ko le a ka bawm kho nai sai lo ti cu tuk. American ah ka hawipa pastor pa pakhat nih a ka timi cu sia chum kan Khrihfabu hin millionaire ting hra nei min tam tuk ti. Cu pawl cu meeting tu an lung a let ning hi mi zei an rel ti lo ti cu. Pastor zong an rel pastor zong zei an rel lo ti cu kei ni zei ka ti. Cucu lungzum chui timi na thei ko lo maw ti a ka zoh le ni cu. Hmailei ah an rawk dih te lai. Rum a ṭha ko nain Pathian tel lo rum cu an lung a lian tuk. Mi zei an rel lo. Fale ca chiatserhnak. Cawnnak san deuhdeuh i phorhlaw si lo toidor toidor ka ti ni chim kha thlachuang an chin lengmang. Ani cu a fim a cawnnak san an aw ai toidor tuk mi vialte nih kan duh dih hna cu ai phorhlaw mi cu kan zoh kan lungrawk cang. Hi pa nih Khrihfabu Lairam Kawlram a hruai cun kan rawk lai. Ruangah Pathian i phorhlawt a duh lo. Lucifer man vancung vawlei zirong thla ai phorhlaw tuk si te. A ding lo tuk si te. Kan hoi kan American ram ah khin pastor pakhat um cu Laitlang um lio a rak piang thal lo ai. American ah khan kan hong phan le 2001 ah kei ka phan su mu 2002 hrawng khan a cancer le a thi deng mang. A thi deng mang le a lungre thi tuk le Pathian an thinlung dihlak in a kawl ciammam le thiang thlarau nih a tong le a piang thar bak. A timi cu ṭalak nih chuak ti ai capo ngai caw. Ka pastor hawi pawl hi ti pianthar an duh ahcun cancer zawtnak nei hna an piangthar viar ko la ti cu. Amah a piangthar cu aw. Atu cu pulpit cungah hallelujah huat taktak mi si cu. Beher a chim zongah hallelujah voi thum a chim peng. Pulpit a kai po hallelujah chim lom kho ti lo. Cutluk cun ai thleng cu. A rak rum lio le a rak lianngan lio i keimah pi ai ti lio ah khan cun Pathian kawl a thei lo. Bible cawnnak in pastor a ṭuan sawh le amah nih chim ning te si ko lo mu. America cun thei ding cun thei lai lo. A van pian thar tikah cun cancer zei neih cu piantharnak si ti cu thawng than ko si tuak hmanh. Tlawmpal te ka van piar ṭhan ta la mu. Capo bantuk. Khua pakhat ah Laitlang ka va tlung le pastor mino deuh te kan nau deuh te khi mi fel ngai mi piangthar si ko e. Hallelujah a ti kho bak lo. A ti kho lo le a ti kho lo mi kha na ti awk a si ti awk zong an ṭha lo i ti thiam cia zong kan chuah lo caah hallelujah ti kho lo mi kha nehsawh lo ding na rak thiam ve lo kha. Ani zong kha Hakha meeting kan va tuah le ti kan hnar ah lit nganpi um le ka hnar thi chuak lengmang a za peng doctor nih a chung an ceu dih si an ka dih a chuak kho bak lo ti kan khua ka va tlung ti le a thaizing ah mi e peng vialte pastor tonnak en ei dolh ding kan si ti cu khua pakhat ah ka hnar lit he kha tonnak ding kal ding kha ka cel bak ti lo ti ka cel bak ti lo ti le biadang pia ka pial ko nan mu ka cel ti lo le khua ka ruat ti a hi lit he i tluk ka hnar thi chuak mi he meeting tuah ding kal ding cu ka cel ti lo ti le kal lai zing ah nitlang ka to ti nitlang ka to le ka keng lei ka to le ni nih van ka lin le ka hmai lei kai thial ti a zeidang ka ruah kho mi lo ka lit ka hnar chung a lit um timi kong lawng bak ruah kho ti cu tlawmpal ah dak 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 tiah ni nih van lin a za ti ko cu hat thio ka van ti le phak tia vale ta ti lit ti tia pi khi cu bak ahcun kai rel lo ka ruak hallelujah voi thum bak ka thuat cu ti cu nu cu hallelujah tu a fawi khawh in ka ruah le hallelujah kha a ṭha maw ṭha lo tiah khin ka chim duhmi zong ka si lo le mu hallelujah zong ka ti kho lo mi na hnawh lo ding a ti kho mi zong nih ti ding si ko e le ka na hnawhnak ding si lo le mu vancung kainak zong si lo ca khan ka ngai chia sawh ding si ko dan minung tampi hi kan dam ko le kan ṭhawl lio hin Pathian kawl har ngai rua ani zong hallelujah har tuk mi kha lit avan cang ahcun avan chuah cang one two three avoi thum ti le ai ol kho ning tu cu hallelujah au peng ko cu ka ta khat minung hi thil ram tawn kan dam lio le kan dum lio hin kan i phorhlaw tawn le sifana kan van ton ah cheu le bang cu mu ani din fel lo ni din fel lo le fasual bak avan avan neih cang ahcun aza azin rup ko cu mi mai zong dir ngam ti lo fasual ni mi hmanh an i phorhlaw ngam ti lo ziruangah a ṭhing cang hna cu kan i khan kei nih ka timi cu kha khan evangelist an kan kawl colh pastor an kawl colh hna thlacam bal loin cam colh caw. Kei nih ka timi cu azze fasual nih pe nen ziak tu ka ṭha ngai te ka ti ve mu. Ṭalak nih chuak ti a si tak cu. Minung hi kan rum kan ling kan ko lio kan i phorhlaw cu. Kan dam lo maw harsatnak kan van ton ahcun Pathian kan kul rongmang tawn cu. A rumnak ai bochanmi cu nan til te lai ti. Toidor nun kong kan cawn cang kan hlan lio ah atu her ahcun kan cawn ṭhan te lai. Cucaah hika zawn ah chimmi cu zeiti 31nak ah phungthluk bia a ngan pa 11 a me 28 ka relmi ka si. Miding mi hna cu thing hna no bantukin an hninghno lai ee ti. Na thinlung a dam lai, na thlarau dam lai. Na tuahmi thil ṭha vialte nih na lung an lawmhter lai. Thil ṭhalo kan tuahmi nih kan ngaih kan chiatter, kan thinlung a zawtter, thlarau zong zawtter dih. Le 31nak ah cun miding mi hna nih vawlei cungah hin an hmuh awk kha an hmuh ahcun miṭhalo mi hna le misual mi hna nih cun zeitluk in dah an hmuh chinchin lai ti cu. Miding mi nih dinnak thluachuah kan co lai i a ding lomi nih dinlonak theitlai nan zun ve lai. Kan Pathian mi mi, mi hmai zo lo. Phungthluk bia ngan 12 a me 12 ah kan hmuhmi cu miding mi hna ram cu ti ka duhnak zawn te ka rel lai ṭhatlonak kong cu ka rel lai lo. Miding mi hna ram cu fek tein a dir ti. Ṭhial khawh a si lo ee. Zeiruangah Pathian umpi cu. Miding mi cu Pathian nih a mit in a kan ven. A tangah kan rel te lai. Miding mi hna ram cu ṭhial khawh ti loin a fekmi ram a si ee. A fek tuk minung menmen nih ṭhial khawh a si lo. Doh khawh a si lo. Thluachuahnak nih a dawi hrimhrim hna. Hleithumnak ah cun sihmanhsehlaw mifim mi hna cu harnak chungin an luat ti cu. Hi cu a theipar kha va si cang cu mu. Dinfelnak tampi kan tuhmi theipar lawng te si cu. Mi cu a umtuning kha Bawipa duh ding a si ahcun a ral hna hmanh kha amah he rem tein umter hna a ti. Phungthluk bia ngan 16 a me pasarih ah minung hi mi piangthar vialte Bawipa duh ning tein pianthar tiang lawng si loin hallelujah tiang lawng si loin lam le kui tiang lawng si loin miding mifel si tiang in Bawipa na kawl ahcun na umtuning kha Bawipa duh ning te mi piangthar na si ahcun nangmah an dotu hna hmanh kha na hawikom ṭha an serpiak hna lai ti keimah nih ka co cang cu ma hi. A ka dotu vialte kha ka lei ṭang an si dih cang cu teh. An inn chungah thlacam a ka au bik tu an si cang cu teh. Ka thawngṭha bia ngaih a duh bikmi an si cang cu teh. Pathian biathli thei ka si caah Pathian biathli ka thei ee ka ti tikah Lai lei ah Sabbath pawl nih Pathian biathli an thei i an tlau dih, an ka ṭhut cang lai, an ka ṭhut cang. Khana pawl vialte kha tuah keimah lei ṭang an i chuah dih. Ka do hna lo, ka ngaihthiam hna tikah thluachuah ngan chin lengmang. Atu cu kan i do dih. Pulpit cungin mi kan do, mi lung kan fahter. A si lo, a si lo, a si lo. Mi nih kan lung an fahter kan duh lo, fahter ve hna la din lo a si. Bible nih duh lomi tuah paoh din lo si cu. Cucaah minung mi piangthar nu, mi piangthar pa hi miding na si ahcun na ral hna man khan nangmah lei ṭang an si ṭhan lai. Sifahnak kha rumnak ai cang te lai. Mitthli tlakter tuk ah lawmhnak an chuak dih te lai. Fasual na ral simi kha na lung an fahter tuk ah Pathian nih an thlenpiak lai ti khi si aw. Muihnak an dawi lengmang tu kha ceunak nih an dawi lai miding mi hna. Lungretheihnak muihnak vialte na ral simi vialte kha ceunak an thlenpiak dih lai. Pathian um taktak. Tuzan zong hi ka vialte minung zan ah nan tlawm deuh, atu nan tam tuk. Hi vialte ka nan hon mi zeitin nan hon thluachuah co duh ah, Bawipa i hawikom duh ah, tuzan kan cawn mi hi thei ah thluachuah co si lo, na lawi bak in na ruah colh lai, na tuaktan colh lai, na kawl lai, nai nunpi lai. Thluachuah na hmuh lai cu. Camping crusade kan tuah lengmang tikah hin aw kan i cawnpiakmi kan nolh lengmang ko lai. Kan in kaltak hnu ah nan rian um vemi nan tuah lo cu ṭhut bu nga lo te. Thluachuah nan co lai lo. Cucaah cun hihi ka chimmi vialte hi Bible lawng te ka chim caah miding mi hna mi, mi cu a umtu ning kha Bawipa duh ning te ummi a si ahcun a ral hna hmanh kha amah hi rem tein umter hna ee. Mi sifak mi nan rum lai. Atu keimah ka rum cang cu. Rum ti tikah tangka le inn, inn ka nei maw nei hlah. 2019 ka hon lio khan nan Khrihfabu phung ka chim cu mu. Atu tiang inn ka nei rih lo ee ka ti khan nan mah Australia ram ah hin a ka tlaihchan tukmi nu an tampi cu aw. An rak ṭap. Susi tu a thiam tukmi tangka kawl thiam tukmi ka si. Kha vialte hlawt vancung pennak ka kawl ca ka co bak i kan Laimi vialte vancung pennak a pem lomi an pem cuahmah. Kan pale tam dang chimtu num ve ka chim ve. Nang cutluk cun maw tangka kawl na thiam ko nan cu vialte na hlawt le atu inn lo le lo na va an ka ṭah hnawh cang cu. Cuahcun nannih kan nih nannih kha inn lo ṭha neimi, motor ṭha neimi, a fimmi, a thiammi, miding fel bak mi piangthar, ngaihthiam nun a nei bak mi, ai toidor bak mi, mi lungfahter a duh lomi na si ahcun vancung thluachuah vawlei thluachuah taksa thinlung thlarau damnak Bawipa thluachuah kan pe law ka fale pianthar ter hna law nawl a hau lo. Cucaah 21nak zawn ah cun dinnak le zaangfahnak zulh aa zuammi nih cun ti kha zoh hmanh na piangthar na ding hlei lai lo. Atu mi piangthar evangelist hmanh kan i uang ai hi aw uah ding si lo. Nai ah ka ngaihchia tukmi pakhat American ram in an ka chawnh. An ka chawnh le a ka ṭah hnawh. Kan pa hi mu cha chairman zong a si ko nain voi hnih vuak ding in a ka zuan hnawh cang le ka fale nan tlaih man a fale nungak tlangval lawng te si caw cha chairman pi hna fale nupi le hna vuak tim cu vawlei cungah a tuah hmanh. Cucu zei si? Kei hi America ah ka um ee, Melbourne ah crusade ka tuah cuahmah. Motor chungah Bawipa hong ka bawm ka ngan a fak tuk ee. Ka ṭap le ngun chum awa ka ti ti cu. Ka dauh ko tu hi ti. Ani a duh ning ahcun atu bak hong chol seh ti duh cu aw. Tu kum chung ka schedule pakhat lawng mim lo. Kum January thla tiang pakhat lawng lo. January thla kan ka hong ṭhan la. Christmas zong ka hong ṭhan la an ka sawm caah. Le atu kum Christmas lo 2024 ka van chim tikah zei ka ti ani kha ani kha ani kha ani kha rak sawm hna lo te pakhat ka van chimmi kha khapa min cu ka chim la a ngaihchiat tuk ah kha khan khapa min ka cu ka chim la ti zei ruang ka ti le nai ah pei anupi vuak kha na thei lo ma ka ti tuak man evangelist family kong a chimmi si cu khanu nih a ka timi cu a nupi a vuak kha na thei lo maw nang ngak ziak theih tung lo ka ti pulpit cungah family kong au ko cu tu hi Rindah si kho lai mah nun am lomi chim cu vawlei cungah mi dep de ti Jesuh nih khakha ka chimmi kha Pathian nih ka palh ahcun ka ngaithiam seh nan nih zong ka ngaithiam ve biadawh lo si ahcun nupi le dawt kong chim ṭung nupi le vuak din dah si khawh lai kha bantuk ruangah pei kan ram ah rawk dih cu fakpin chim ka duhmi tam tuk nain live thlah cun ka ral mi tampi ve mu. Dinnak le zaangfahnak zul kha zeiti a zuam bak in nai zuam lai ti cu na ṭhut bu na hmu lai lo. Aa zuammi nih cun nunnak le upatnak kha na hmuh lai a hmuh lai e. Nai zuam lai, nai zuam lai ti. Kei zong ka rak thei ve lo. American ka phak ah homan an kan cawnpiak lo. Ṭhek pek ah ka ding lo ruangah sushi dawr tampi neimi ka si tikah tlawm prek tein pek kai tim cu. Atu cu ka theih cang le nemmam nemmam. Thihnak. Zeitluk in dah kan din fel lo. Cozah sinah health kong ah mu Medicaid Medicare kan ti American lei cun mah khi hmuhnak dingah bank pahnih nan tuah ngam cu tuak hmanh. Bank pahnih nan tuah le pakhat ah tangka tampi na sent pakhat tlawmte na sent. Tlawmte senmi kha cozah sin an ap cu aho nih cu a detail an check ṭung lo tikah an proof cu ṭih a nung tuk ka ti ee. Kha bantuk ti si khawh lai. Cuti khan kan tum sin kan miphun zong rawk cuahmah ko lai. Atu hi caan tawi kan um rih. Sau deuh kan um tikah zeidah kan rawh lai? Kha cucaah dinnak le zaangfahnak zulh kha a zuam bak in nai zuam lai ee. Jerusalem uktu bawi pawl kha Bawipa nih zeitindah ti hna kha cei cikcek tein nanmah le kanmah bantuk kan si lo. Hika hin mu Isaiah ngan pakhat relnak pahra na hmu ko lo maw? Jerusalem nuktu bawi hna le Na mi hna hi Sodom le Gomorrah khuami bantuk an si ti. Voi dang ah ka chimmi kha a ngaimi nan um ahcun nan theih ko lai. Bia kan chim tikah kan palnak te kan ngaithiam ve law Pathian zong ngaithiam hram seh mu. A si taktak ahcun a si lo ahcun a poi lo. Hakha khualipi a rak min lio ah khan bawmnak tam tuk a tlungmi kha a kalnak ding zat in a kal lo ti a chim min tam tuk a zai min tam tuk. A kal lo tuk a kal lo i tangka a tawng thamtu pawl ca cun chiatsernak a ngan bak. An fel ko ahcun a poi lo an thin zong hal seh. Kan fel ko an ti lai thin han lo ding. An fel lo tuk an thin hang ko lai cu. Kha bantuk a si cun kan rampi ca ai rawk hrim ko lai cu. Ram le miphun ca kan pa pakhat Denmark ram ah a va kal le a hlan tuk cangmi khan ka va kal ve. A tlun hnu an ka chimh Denmark pawl nih. Hakha hung ngai rak bawi lio ah khan cu le ram le miphun ca ṭuanmi pa cu kan pa pakhat cu a va leng cu. Hung ngai nih kha miding fel mai mi si thei hlah. Zoh hmanh Hakha Tlantlang hi tluk maw le pe le yu nan tuah. Thil pakhat soknak ding ah pei tangka buri tun in van i ken le zoh khi na hmu maw ka hlon awk ṭhat ṭung lo ka ti ti cu. Cu tluk cun kan ram hi a rawk cang cu. Pastor pakhat American ram ah hlanpi ah a kan tlawm. Atu amah zong American ram cang. A ka timi cu Hasia pa a ka ti. Laitlang ah thil ummi kan chim la ti. Zeidah ka ti le sepia timi kha siaran ṭheh ciammam le pastor zong a pun thei dih ti. Minung pakhat India va kal le sepia zong si zei si ka thei lo. Amah nih a ka chimi cu number 4 phun ma si thei la. Bingṭawl na ati ma zin dah ti Tuluk lam an zuar ti cu. Mah cu siaran ṭheh ciammam le mi vialte an rum thluahmah ko ti. Sual an rel ti lo ka ngaihchia tuk a ka ti cu pastor nih cun. Cu ni a ka chim ṭhanmi cu an rum tuk cang le ti Kalaymyo hrawnghrang Tahan hrawnghrang ah an rum tuk cang le inn hmun pakhat khi inn pakhat khi an sian lo bak mi khi tahchunhnak ah 1 million ting hram an simi kha ting hlei nga ting kul in kan in cawk hna lan ti cu vulei man zong an hrawh ti kan kawl kan hrawh cu ma ko ti cu zei ka ti kan miphun ning ah chiatsernak tlung ti lak ti atu kan kawlram hna ai rawk viar tikah ngaihchia tuk cu A zei ruangah zei ruangah ti khi ka chim duhmi si lo. Atu lio chim caan zong si lo. Mi lung a fak lai ka duh lo. Cucaah a kan ruaitu pawl an din lo tuk ahcun kan zun ko lai ee. An din tuk ahcun kan zun ve lai ee. Kan Pathian hi miding a kawltu Pathian si. Cucaah Sodom le Gomorrah khuami hna bantuk Jerusalem na uktu bawi pawl bawi hna hi Sodom le Gomorrah khuami bantuk an si. Sodom le Gomorrah khuami zei bantuk nan um kha vancungmi bak dakaw vulen hong tum le ipi an tim hna cu tluk dol sual cu. Kha ruangah Pathian ti hna i vancung mei a tlak ket a tlak ter. Ah a khang dih. Malaysia lio hrawng na um na din fel lomi kha Bawipa nawl zok. Na tuahsermi ṭhalomi Bawipa nawl dingfel tein ka nung cang lai Bawipa ka zaangfah. Hi ka dinfel lonak ka fale cungah tlun sual nak hnga lo. Ka zaangfah ka thei lo ruang ka rak tuah sual ka ngaithiam. Ka tuah ti lai lo atu keimah chan in cun dingfel tein kum cang lai fel tein nung. Ka tlanval lio dinfel lonak Bawipa nih dan a van ka tat bak ahhin cun kei cu kai lawm bak. A fak tuk minung nih cel ding si lo. Minung sinak zong ka, ka pasal ka puar pah. Dan na ka tat lo cun na ding lo tinak pei si lai cu ceilak na ka ṭhuat ruang hin pei zumh awk tlak Pathian li chim nga lomi hrokhol nga lomi Pathian ka nunnak kan pek a cheu cu nan i sual in sual le zei fung tuk nan duh lo cu aw tuk ding si ceilak ṭhuat ding cu kan Pathian a ding tuk cu miat hna le lomi Pathian pastor kan hual la lo evangelist kan hual la lo mi piangthar an hual hna la lo. Cucaah zeiti Bawipa nih an chimmi bia ngai tuah. Kan Pathian nih an cawnpiakmi ṭha tein ruat tuah. Pathian nih cun nan ka pekchan lengmangmi thawinak vialte hi a duh ko hna tiah nan ka ruah. Khak thawinak caan tu nan khakmi hna le nan saṭil ṭha bik hna thau nih hin thanai kaza diam cang. Nan cawtum hna le nan nan tuu hna le nan me hna thi nih hin a nor bak in a ka nor ti tuah hmanh. Nan ding fel lo tuk Saddam le Gomorrah khuami bantuk Jerusalem pi kan timi khi na uktu bawi pal nan ding lo tuk. Innchungkhar kan ding maw, miphun kan ding maw, Khrihfabu kan ding maw? Pathian um, Pathian um, Pathian um. Na nupi le na fale na dawt ahcun dingfel tein nung. Khrihfabu na dawt ahcun dingfel tein nung, na va na dawt ahcun dingfel tein nung. Thluachuah ra lai, thluachuah ra lai. Keimah biak awkah nan rat tikah hi vialte nan tuah lai tiah aho nih dah an fial hna? An ti hna. Ka biakinn chungah hin tur cawl len u tiah aho nih dah an fial an fial hna? Man ngei lo nan ka pekchanmi hi a duh ko hna tiah maw nan ka ruah? Nan ka pekchanmi zihmui hna hi ka luak an chuak. Zihmui thawmi Pathian an pek ka luak bak chuak ti Bawipa nih. Zeiruangah an ding fel lo tuk. Ngakṭah an hrem hna. Zeidah zeidah an tuahmi ṭha lo tuk. Hika zongah zeidah chim ṭhan? Nan thlathar puai te hna, nan ni thiang bik, nan ni thiang te hna ti cu ka huat hna. Ka caah a phurh ka zuam ti hna lo, thilrit an si ti. Hi cawnpiaknak a har tukmi si caah, a thuk tukmi si caah mi tampi nih pem khawh si lo. Phak zong phak khawh si lo. Hi kan phak ahcun vawlei cu vanram si ko cu. Thlacam in nan kut nan thlir tikah kan zoh duh hna lai lo. Zeizat tam man in cam u law kan ngaihpiak hna lai lo ti. Cu ruang pei ka ti lengmang cu thla na cam lengmang i aan leh lo ahcun nangmah lei kam na zia tam tuk thin di hau the hau cu aw. Miding mi hna thlacam cu Bawipa nih leh a duh tuk ee. Ka pa a kan leh colh. A kan leh lo man ah khin a kan leh lo nak a ruang kan theih colh. Ka chim lengmang cu hi ka hin atu phung a chimmi siama Nancy Par khi a vapa ke hnawen koi hrawng ka nau so COVID-19 si chunang ka thi cang la ti si ka thi bak la ti ka cel ti lo uchum arnang thla cam ti cu Jesuh in dam kan ti minute pakhat thla ka cam piak min la ka ti Amah nih chimmi cu na cam dih bak ah a dam colh bak ti amak ning hi. Bawipa nih mu Ohio Columbus ah khin ve im cu tette ka van khang ta hmanh lai mu ka thinlung ah tette khan ding a ra a kut hi ti bang ai tum cu rian a tuannak ah khan a thari fak cang ai sam kho ti lo rian a tuan kho ti lo cun a vapa kha zu ding tuk an innchungkhar ai rawk dih a van ka ṭah hnawh le zeiti rian ka ṭuan kho ti lo kan pa nih le chungkhar pumnak zong tuah duh ti lo kan buai tuk na phungchim ngai tuk mi ka si thla rak ka campiak ti elaw ka ti thla kan campiak lai i na dam kho asinain nawl ngeih kan fial la ka ti e ti Zingka breakfast ṭha tein na ei lai, lunch nazi pakhat na ei lai, rian na ṭuan kho ti lo na kut ai tom viar cang kha. Zanlei ei lo tein ti thiang lawng tein na din lai, thla na cam lai, Bible ca na rel lai. Na va ka hro cer hlah, na thleng kho lai lo. Nangmah i thleng masat. Cu hnu ah thingthei zong na ei bak lai lo, thil fak mi si cak ti. Zarh hnih a tuah bak ah a kut ai samh dih rian a ṭuan kho cu. A va pa zu ding pengmi pa kha zu ai phiat bak cu. Thlali na tuah la ka ti le zeicah a tuak thei lo mu. A dam tikah a dai thlang la ka chawn ti lo thla hnih ro bak ah ka chawnh ṭhan. Siapa aw kan inn chung kar a nuam tuk cang tuah na ka timi ka tuah bak thluachuah kan co bak ti. Ka vapa nih chungkhar pumhnak kan tuahpi. Amah belte ti ar inn cawk kan i tim le ti. Ar inn hi down payment ah ting khat le thong sawm nga pek a hau ti. Contract an da contract ah khin thlali kan um cang le atu hi inn zuar nu ah cawk ding a si le kan inn kan zuar kho ti lo le. Hihi hi an da contract tang i kan umnak ah hin thongkul kan di cang le sung ding a si a kan ti ti. Kan nupa in kan ngaihchia tuk le na kan chimmi kan tuah kan innchungkhar ah ka kut ai sam kho rian ka tuan cang cun ka ka vapa zong zua ding ti lo chungkhar pumnak kan tuahpi kan i lawm tuk lio ah kan ar inn kong ah kan phurrit tuk e ti Bawipa kan nawl piak lai mu ka ti Bawipa an lungre thei tuk Bawipa kan kan aunak aw van ka theih piak van bawm ko hna an inn kong zong van bawm hna an inn zuar hnu lawng kan ting ka la chom nga dong khawh si Nili a ro ah van ka chawnh cu. Sazapa aw, na aw hi Bawipa nih a theih ee. Ar inn a neitu hna nih tingkhat le thong sawm nga in kan coih ti si tuak hmanh. A si thiam lomi khi. Zero nan coih hna ti si ahcun kha ar inn kha zuar i ar inn a lian deuhmi Ar inn timi cu anih kha ar tilaknak si, ar thahnak si lo, ar tilaknak. Hi ar inn hi cu inn tham kan theih tuk cangmi si le nan i lak lai, tingkhat le sawmnga kan in coih hna lai i nan i lak lai. Nan inn nan zuar khawh tikah nan kan cham ti lai in ti cu. Cu hnu ah kannih cu ar tilaknak inn kha a nganpi cawk ding kha kan i ruah cangmi um i hihi lak kan duh cang caah hong ko an kan ti. Ai lawm taktak cu hmanh. Cu hnu ah inn zuar lengmang a har a ti le an agent pa nih nan inn hi zuar lo keimah nih kai lak ti cu hmanh. Ka chim duhmi cu hiti minung rel ta nak ah hin mi hmete kan si ko nain khual ka tlawnnak kip ah a cheu nih an rak kan theih hlan deuh tuan deuh ah mu nan sawmmi sia chum hi Bible degree la maw zei bantuk zei bantuk ti an hal tawn hna mu a phung si hal ding si ko asinain an rak theih ve tawn lomi cu kum kua kum hra Jesuh hmai ah nun kan cawn men hmu lo toidor nun kan cawn men hmu kho lo khuachia den kan ṭih an thei lo thla kan camnak Bawipa mi zaw damter an thei lo zuding mi nih thlen thei lo zeitluk in dah dinnak kan kawl kan i tinhmi zeidah a si ti an thei kho lo lenglei ta kan ta kan chunglei nun an hmu lawng ah eh ti an thei mah kha a kan tahtu pawl kha an palh lo an palh lo an palh lo vawlei cungah si a phung si kanmah zong thin lo ding si cun kan in kan lung chung ah dinnak hi tiva bantukin ka han a luan ahcun ka ti khan zan ah hi ka hin thluachuah vialte luang ve lai cu cuahcun mi tampi nih damnak an hmuh cu rawl ul cam kong kha kan pa vanramuk hon lio an cawnpiak mi hna ka rak ngaih dih zirong dah kan pa vanramuk phuchim ka ngaih nan pa nan ka nat lio ka ngaih ka saza si mah cu Pathian aw ka rak theih pengmi zong kha Pathian si ka thei lo i amah nih a ka cawnpiak hnu Pathian biathli si ti ka theih. Cu hnu ah rawl ka ul tuk i ka thiam lo i amah nih a van kan cawnpiak i ka pemh. Cu hnu ah amah a rian kha kei nih ka bawmh ve. Ka bawmh ve tikah khan ka saza si caah an cawnpiakmi hna vialte ka rak ngei dih cang. Atu ah khan zoh law kan pa van ram phungchimmi khi mu a tam tuk nan ka ngai kho lo. Zeiruangah voi khat a chimmi khi voi hra nak ngei tikah ai ngai kho ti lo dang kha. A chimmi khi kan nolh thluachuah ka co tuk ka nolh ṭhan thluachuah ka co tuk. Cu ruangah kei zong ah ka tlaihchanmi pawl hin innchungkhar kar i thluachuah phurtu pa ti na chimmi kha voi 20 le voi khat bak ka ngaih a ka timi tam tuk cu. Angki sen te necktie nak min ai mi kha voi hlei ka voi hlei nga ka ngaih cang an ti. Motor bong bu te na le rawl chum bu te na khan a kawl har tuk le na angki kan i chi chi le kan hmeh thlum an ti tuk man. Kan ngei lengmang le a kan suai deuh deuh an ti cu. Zeiruangah ngeih tam deuh poah ah khan co deuh deuh si a chim ciami chim nolh a si lo chim ciami chim a kan mah ning peng ka si hi lin nol lengmang zong mah ning te si nol pek pek nan hau ka ti cu ka khin mit le crusade ka tuah le saza khar ne ka timi cu Mirang pa kong chim cu Mirang pa a phung chim ke ngei ti le khua pakhat ah kal ti le dawtnak kong chim piak hna ti an sawm le dawtnak kong chim ti a kum voi an sawm nol le a chim cia bak a chim nol hna dawtnak kong chim ti cu a voi nih a voi thumnak le dawtnak kong chim nol hna ti cu bian hal cang zia sia pa kan in sawm le dawtnak kong lawng te na kan chim peng na nolh peng an ti ti cu voi thum ka hong le kan zoh hna le dawt nun kan chim hna pakhat man dawt nun nan nei lo hong ka sawm rih lo dawt kong lawng ka chim rih le adang ka thleng lo hrim ti ti hei chim duhmi cu aw Bible hi aw Mathai ngan pruk nak hi voi 20 na rel man lung fian deuh hnga voi khat ah voi 20 ah mate cu ruang cu kei ka chim cia mi nol ka hmang ngai cu nan ni na cu ka honnak sau tuk cang le nolh zong a poi lo mu asinain American ram ah cun voi khat an ka sawm ka chim cia mi te si lai a ka sawm bal lo mi an ka sawm khi ka bu ka chim mi ka nolh ṭhan an ka sawm ṭhan a dang ka chimh hna voi thum an ka sawm a dang nolh ka chimh hna kha kha cu ka nolh ti lo eh a cheu nih sia chum cu a nolh lengmang ti cu chim awk kan theih lo bia so Bible tam tuk asinain Laimi khuazi zawn kan i tap zeidah kan herhmi kan muru si ti Bawipa nih a ka chimter cu Bawipa kha 2022 ah kan kal cu Bawipa ka sermon vialte ka thlen dih lai ka ti thleng hlah na chim i chim peng ah ka ti cu aw ai thleng lo kha atu zong kan van peh ṭhan lai ka hin mu zeiti ka zawn ah hin thiang te nih khol u nan tuah lengmang mi ka hmu mi ṭhat lonak kha ngol u ti cu ṭhat lonak cu tuah ti hlah u a dingmi thil tuah kha cawng u ti kha Pathian nih ka duhmi dinnak hi a cawn bakin cawng kawl bak u dinfelnak hi ti cu dinnak tuah kha i zuam u ti Hika chimmi tu cu numei ngakṭah serhsatmi hna dawt kha a ti. Khakha lawng za lo orong in a za te dinfel. Chera siket pek zong in dinfel, a nawl ngei zong in dinfel. Pek chan zong in a ze a za ten dinfel. Cu ahcun thluachuah lo hmu lo kan um kho hnga maw? A za. Thluachuah lawng hmuh duh po i um. Thluachuah na hmu lai lo. Cucaah a dingmi thil tuah kha cawng u. Dinnak tuah kha i zuam u. Numei ngakṭah kha ṭha tein fel tein mu nan zoh hna lai. Hi, hi lio chan ah cun numei ngakṭah kha an nehsawh tuk hna cu. Ca Bawipa nih aa thawh i atu cu ti hi bia hi ṭha tein ruat ṭi riat ruat ṭi u sih ti. Nanmah lawng ruat u ti lo kan ruat ṭi lai ti. Nan sualnak cu a sen in sen hmanh selaw horha ban bangin bantukin a thiang a thiang lai. A dum in dum hmanh selaw tumul bantukin a var lai ti. Zeitluk in dah Pathian i dinnak tuah duh? Nan i ngaihchih Bawipa dinnak kha nan kawl i miding fel nan si ahcun nan sualnak vialte ngaihthiam ṭhan nan si lai ti khat cu. Chiatsernak nan cung a tlung dingmi vialte ngaihthiam nan si lai ti khat cu aw. Ka bia nan ngaih paoh ahcun ram nih a chuahtermi thil ṭha kha nan ei lai. Australia ram i thil ṭha vialte hi nan ta si ve lai. Nan lung le thei ti lai lo. Bawipa nih na herhmi vialte an pek hna lai ti si. Ka kawl bak ve ee Pathian thluachuah timi vialte hi a nawl ngeihnak phen ah pei um hi, mi ngeihthiamnak phen ah pei um hi, toidornak phen ah, dinfelnak phen ah thluachuah a lianngan tuk. Miṭhalo mi miṭhalo hna raithawinak cu Bawipa ca fihnung a si. Sihmanhsehlaw miṭha mi hna thlacamnak cu Bawipa nih a lawmhmi a si ti cu. Phungthluk bia ngan hlei nga relnak pariatnak ah mu. Nan nazi kha van ka tarpiak ṭhan tau ka hmu kho ti lo he ka telephone kai pi ka phil le pariat le 20 si ti okay ka ret la mu. Pariat le cheu ahcun ka lim hrimhrim lai. Thaizing rian ṭuan ding min si ca khan. Cucaah Lai lei zong ka ti lengmang mi cu cawimawi hi a ṭha tuk ko nain ee Kalinei sia nan thah zeidah zeidah nan thah caw nan thah a ṭha tuk ko nain ee ka ti. Bawipa nih a lawmh taktakmi hi a nawl ngei le dinnak hi pei si cu. Cawimawi nan tuan ah nan fale an sual tuk an thi cang lai te. Nan chungchuak fale misual bak pei an thi zong kan zei poi ti lo nan ka ti hi. Pakhat nu cu cawimawi voi hnih tuah cu. A fapa engineering saw a sual tuk le a pa nih zeiti hi ka fapa cu a cawnnak zong ka ruat kho ti lo ee thi selaw a poi ah ka chia ti lo a ka ti. A nu nih a ka ti ve. Nan fa thlenter ti hlah nanmah thleng si tu. Cawimawi tiang tiang voi hnih tuah mi ma cu tuk luput nan nei. Mah chung chuak fa man a daw kho lomi nih cun cawimawi nih lawmnak zat nei ve ko lai nain hi nakin fale an ṭhat zong i dawt si lo zeitin in paoh dawt thluachuah vunak cu val an ṭhat deuh i dawt an ṭhat lo i dawt lo si lo te nupi le an ṭhat lio te dawt an ṭhat lo dawt lo si lo te Khrihfabu an ṭhat deuh dawt an ṭhat lo deuh dawt lo si lo zeiti in paoh dawt kha pei dinfel taktak timi Bawipa nih a ṭap ko cu a nu zong a pa zong kan nu tarnu pakhat cara ve hoi cu a lam peng mi cu a fa kha zu ding tuk le a innchung lawi tikah khan a hawile pawl zun ding an nehsawh tuk cu a nu kha thlacamnak silo kan innchung bak ah minung khat in ṭhu kan in ngai cu a hong lu bak ah a timi cu van dai ta rih tiah thinhan tuk ca khan mu ka fapa thi ding thla ka campiak u ti tuk a si kho lo tuk mi kei nih ka timi cu na ka kha ralring ka timi si cu a fa thi tak cu kuvuia milai milampi fale zuri mi ca rawl zong ul bal lo dawt lo fale zuri ti dawt lo deuh that deuh i dawt ding cu vawlei cungah a si kha bantuk si thiam ṭung lo zeidah Khrihfabu eh innchungkhar kan dam khawh lai dinlonak tu ahcun sihmanhsehlaw miding mi hna thlacamnak cu Bawipa nih ka pa kan ti kan aw theh duh tuk na fa chim ngai tukmi a dingfel tukmi nih papa an ti ahcun a thlum tuk misual pa motor mong leng chuak ka pa an ti ahcun kha zeidah tuah hoi na thinphang tuk cang cu tangka hal tikah hrokhrol tu lan ti tuk cang cu miding mi nih ka pa papa ti a thlum tuk zan tim zong aw thei kan duh a kan hal lomi tiang pek kan duh dei lai lawi zong kan lungre thei lo. Kan fale ding fel hna seh ti na duh. Nangmah ding hmasat nu le pa. Miṭhalo mi hna miṭhalo hna ziaza cu Bawipa ca fihnung a si. Sihmanhsehlaw dinnak a kawlmi hna kha Bawipa nih a dawt hna ti cu. Phungthluk bia ngan hlei mi pakua ah Miṭha nih thla an cam tikah Bawipa nih a ngaihpiak hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu zei a rel hna lo ti cu. Thla voi 30 nan cam i an leh hna lo ah khin aw ka chim lengmang ka nolh ko lai. E keimah lei kam in zethit tam tuk a hau ti na thei la aw. Miding mi hna thlacam cu Bawipa nih Bawipa an ti tikah au hna a a leh hna cu a ngaihpiak hna sihmanhsehlaw an harnak chung na chuah hna mu sihmanhsehlaw miṭhalo cu an au lengmang zei a relpiak hna lo ti cu. Salm fung 30 le fung li relnak hlei sari zongah miding mi nih cun Bawipa kha na ui Bawipa nih an ngaihpiak hna an harnak chungin a chuah hna ti. Miding mi cu an i lawm lai. Sa a si lai Isaiah ngan pathum relnak hlei khat miding mi cu an i lawm lai. An ca thil aa rem thliahmah ko lai. An tu an ṭuan man kha an i lawmpi lai. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu an lo ko cang. An tuahmi kha an lu cungah lehrulh an si lai. Aze aze aze. Isaiah ngan pathum relnak pahra hlei khat ah miding mi cu thluachuahnak an hmu lai. An ca thil aa rem thliahmah ko lai. An ṭuan man kha an i lawmpi lai, an dinfel man an i lawmpi lai. Sihmanhsehlaw miṭhalo mi cu an lo ko cang. An ṭhat lo man vialte cu an lu cungah kir ṭhan dih lai ee. Ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Cucaah Job a ngan pariat a hme panga Pathian kha na kawl i lianngan bik kha na kawl i nangmah cu na thian i na din ahcun ti kha vancung pennak Pathian pennak kan timi a kawltu kanmah hi Bawipa Bawipa kan kawl lengmang nak ah hin a kawltu nangmah le keimah hi thinlung thiang tuahnak thiang kha ka chim lengmang kha vancung pennak na pem ahcun angki hnom man na rem lai lo rawl ṭhalo ei zong na rem lai lo motor hnom zong na rem lai lo nupi na hnom zong na rem lai lo zeiruangah a min man ah thiang thlarau nih khan na thinlung na ba vil an control dih cang lai. Keimah rawl ṭhalo ka duh lo, mi huat zong ka duh lo. A kawltu nangmah khan na thian i na din ahcun na caah ai hlau hrimhrim lai. A ṭhu sawsawh lai lo, na caah ai hlau lai. A cawlcang lai. A dingmi nai tinhmi cu zeiti a tlinter lai. Kai tinhmi mi lungfah ter um bal lo. Mi ngaihchiat ter um lo. An i koi anmah ngaihchiat cun phun dang mu. Khrihfabu crusade ka tuah tikah member pakhat ngaihchiatter ka duh lo, pastor ngaihchiatter ka duh lo, mi volpam ka duh lo. Kei ka duh cemmi cu nu le va ai ṭhen dengmang mi rem dih. Fale cawnpiak thiam lomi thiamter, Khrihfabu ai nonnok dihmi rem, hell ta dingmi vancung kaipi, roi tidin kong cawnpiak, ṭha mi piangthar vialte thluachuah co dih. Keimah comi thluachuah keimah lawng co loin kan miphun nih co dih hna seh. Kai tinmi thil ṭha tuk a si caah hi tluk phungchim a thiam lomi hi ka kalnak inn chung inn leng khoika thluachuah hmuh thluahmah ko cu. Khrihfabu an dam cuahmah ruangah kan i tinhmi kha a ṭhami lawnglawng si caah Bawipa nih a tlinter thluahmah. Zeiti pasarihnak ah cun naa thawknak cu hmete hmanh selaw na donghnak lei cu a ngan lai. Kan Pathian min thiang thang si ko seh. Ka hme tuk ti duh hlah, ka cawnnak sang tuk ti duh hlah, a niam tuk ti duh hlah, mirang ka thiam thiam lo ti duh hlah. Tutan kan cawnmi na pem nai nunpi ahcun hi kanmah thluachuah hmumi kan si lawng si loin kan fale pawl mirang holh an buai lo, computer an buai lo. Na chungchuak fale cu dinnak na tumi vialte cu na fale nih a keu dih te lai. Million ngan an si lai, zungthu bawi an si lai, evangelist min thang chuak lai, pastor min thang chuak lai, mi Korea po eh hi Australia nih hin zei miphun Lai miphun hina miphun zeidah an si? An lian ngan tuk. Zungthu bawi an si kan mah kan uk cang hi an si lai. Bawipa nih tuah kho lomi nei lo. Amah belte ṭhutbul nga lo te. Kan cawnmi vialte na zuan hnawh na kawl hau cu aw. A kawltu nangmah le keimah kha dingfel tiangin kan kawl ahcun kan Pathian hi kan ca ai hlau ririm lai i a dingmi kan i tinhmi thil ṭha vialte kha a tlinter le kan co lawng si loin nai thoknak cu a hme te ko lai. Kei zong kai thoknak rak hme tuk cu teh. Pathian rian ṭuan kal kai thuan dollar thong le ni leiba nei pe lei leiba nei leiba nei cian pe khal cu. Mi nih zeitin ti Bible tlang kha na cawng lo, fimnak zong na nei lo, nangmah zoh an Pathian um bak ti hi a lang. Pastor Thawng Lian nupi le bang nih cun Indiana i 2012 hrawng i motor driver nih bawk na hona ka khuaruah tam tuk ti cu. Motor sen te fate kai cawk cawk Pathian rian ṭuannak dingah. Hihi Bible le cawn fawn lo. America nih Washington DC khi tuk living standard a sangmi zeitin thlen um ti hnga ka lungre thei tuk ti so. Atu hi nupi le fa sin um umnak caan na nei ti lo. Khrihfabu zong na na mui nin hmu kho ti lo. Na min ah Abraham thlen ding na siak ti cu. Abraham kha amah nih thabo sei le Pathian nih a hmuhsakmi ram ah kal ah khawi na kal lan ti le ka thei lo ti ti cu. Kha bantuk khan na si ve ka ti cu. Zumhnak timi cu minus chung kan ummi si. Khi zumhnak cu mi piangthar tampi nih phan kho lo cu. Cucaah Bawipa nih kan zaangfah seh. Tampi nun kan cawng lai. Pianthar tiang lawng za si lo lo hi. Phungthluk bia ngan pahnih relnak pariatnak ahcun biading lam kha a ven i mithiang mi hna lam kha a cawngh a ti cu. Phungthluk bia ngan pahnih me pariat ah Bawipa Pathian nih hin miding mi hna lam hi a ven i mithiang mi hna lam hi a cawngh bak in a cawngh hna ti ko hi. Samson 21 te hna kan cun mu Pathian nih a dawtmi hna cu anmah vengtu dingah a vancungmi thlah piak hna ti cu. Eh? Kei zong prophet pawl nih ka ti cu nangmah an vengtu dingah vancungmi pasarih an um peng an ti. Ah. Na nupi le na fale vengtu dingah vancungmi an um ti cu. Nai te zong ah ka chim ka. Sunday school kan fapa ti kha hong le aloi aloi duh ti lo cu a ṭap le. Nan inn chungah vancungmi pahnih ka hmu na ka nu ka nu ha sianu ti cu. Keimah ka hmu lo, Pathian a kan pekmi kip ai dang cio. Cucaah biatak kan chimnak le Pathian ṭhawnnak nih khan Pathian sal kan sinak cu langhter. Raldonak ca siseh, kanmah vennak ca siseh, kan hmanmi cu dinnak a si ee. Cucaah zeiti? Nan ziaza cu lawki mi hmanh nih a ṭha an timi a si awk si ti cu. Peter kuatkhatnak a ngan pahnih a melenia lawki mi Pathian um lo timi hmanh nih hi pa zero na tluk a dinfel khawh. Dinfel timi cu mah te lo um bak i a dingfel mi bawt te zo ai felter deuh i bawt te hmu lo i ai a rak mi pawl kha mi mi ding lo. Palik nih hmu i motor ṭha te mong i palik nih zo i palik nih hmu i mu motor ṭha te mong hmu lo i a rang tak i mong mi pawl kha mi hrokhrol kan si cu mi ding lo. Dinnak timi cu kha bantuk han um cu. Boss te hmu hau lo, pastor hmu hau lo, nupi le hmu hau lo, va le hmu hau lo, Pathian nih a ka hmu peng. Cucaah dinnak kha rawlṭam tiah hal halmi cu mi thluachuak an si. An lungthlitum an khen lai. Aze aze sui le ngun nak an ṭha deuh. Inn vialte nak an ṭha deuh. Vawlei vialte nak ka duh deuh. Cucaah zeicahtiah Pathian pennak cu ei le din menmen si lo, Thiang Thlarau pekmi dinnak si ee. Ni ka chim cang kha vancung pennak Pathian pennak timi cu ahohmanh nih zohman ka khin um ko khi ka khin um ko an ti kho lo nan chungah pei um cu ti chung lei ah chung lei ah hi ka hin na chungah dawtnak ngaihthiamnak dinnak ma cun a theipar vialte khi ai dawmi law ngaihthiam nun an tlai thiam lai tuzan ah vancung pennak thawngṭha dinnak Thiang Thlarau pekmi dinnak ti kan chimmi hi Pathian dawtmi Khrihfabu le kan miphun caah zungzal caan Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh.